Tasga tmeddit. Sɣur Zira. S lxir merra fell-awen, akken i wen-d-nɛeggen yakan, Ḥmurga n tmeddit i d-yuɣalen ɣer-wen i tmeddit-agi n ttlata 13 deg waggur n diṣember 2016. Si tura akka alma d 7, tarbaɛt ad d-ilin i lmendad, Nadir i lmendad, Zira yid-wen s asawaḍ di Ḥmurga n tmeddit. Rradyu Tizi Uzzu. Ɣef 5:05 dqayeq, tsellem-d i wahil n Rradyu Tizi Uzzu ɣef lmujin FM 93.0 FM, www.radioalgerie.dz, tfernem Rradyu Tizi Uzzu n rradyu n tamiwin n tmurt, tansa email, lḥmurga.tmeddit@hotmail.com, neɣ asebter neɣ la page Facebook, Lḥmurga n tmeddit, yid-wen ihi akka alma d 7, akked Crif Ḥamani. Atala, ass usiɣ-d akken ẓureɣ acḥal aya, ar ɣur-m ur d-ṣubbeɣ, rzu-d ar ɣur-m. Lḥmurga tmeddit. Ayen si d-bdiɣ awal, yebda-d ṣṣwab iɛellaq, ɣileɣ deg usfan d amellal, ayen n dir ur d-ixellaq, yessaweḍ lḥal armi ḥlal, tasa akked wul yefraq, temseḍ ddheb ur nuklal, ḥzen-ay iṭij ur cerraq. Lḥmurga tmeddit. Lḥmurga n tmeddit, ttlata-agi, timlilit d Crif Ḥamani, ttwalin ɣer tmeddurt-ines d wayen i d-yewwi i ccna n teqbaylit seg useggas n 70 ar ass-a n wussan. Lḥmurga tmeddit. Ɣur-k ay ul, tizlatin yemmden s teqbaylit d lbaḍna n wussan. Ɣur-k ay ul, d timlilit d wi ssafayen taqbaylit akken iwata lḥal. Lḥmurga tmeddit, ttlata-agi. Timlilit akked Crif Ḥamani, ilit yid-neɣ si 5 ɣer 7 tmeddit. Amgar aḥlu, amgar aḥlu, awlu yecreḥ nniya tluba. Amgar aḥlu, amgar aḥlu, win yiwden d wi ttbuddun. Lḥmurga tmeddit. Ad s-nini mselxir, merḥba yes-k a Crif Ḥamani, d rrezg d ameqqran imi k-id-nemlal si Radyu Tizi Uzzu, ɛeslama-inek. Azul fell-am, Zira, azul ɣef wigad akk i d-isellen, ɣef yimsefliden anda ma llan. Ad k-id-nemlil neɣ ad tiliḍ yid-neɣ si tura alma d 7 di Lḥmurga n tmeddit. Crif Ḥamani, wukud ara d-nuɣal. Tamuɣli tamatut neɣ ad d-nessukk tiṭ ɣef l'album-ines i d-yeffɣen deg useggas n 2014. Ɣur-k ay ul, anda yeqqar dɣa, ad tcaxeḍ ay ul-iw yezhan, ɣur-k ad tenwuḍ d izem ay telliḍ, ḥader ad k-ssedhun wussan, ddunit skud ur tenfiḍ, s kra n win umi tga leḥsan, tessegra-yas-d asemmiḍ. Ad as-naf ddwa i laẓ, ad as-naf ddwa i laẓ, ma nelluẓ ad naǧew timẓi. Ad as-naf ddwa i laẓ, ma nelluẓ ad naǧew timẓin. Ad as-naf ddwa iɛeryan, ad as-naf ddwa iɛeryan, ad nxiḍ tibantiwin. Ur d as-nufi ddwa i lmut. Ur d as-nufi ddwa i lmut. Mi ara ɣ-ddmen ad aɣ-awin. Ad tcaxeḍ ay ul-iw yezhan, ɣur-k ad tenweḍ d izem i telliḍ. Ḥader ad k-ssedhun wussan, ddunit tesked ur tenfiḍ. S kra n win mi tga leḥsan, tessegra-yas-d asemmiḍ. S kra n win mi tga leḥsan, tessegra-yas-d asemmiḍ. Aḥlil ziɣ ad mmteɣ, ixaḍ lekfen tamella. Tanṭelt-iw ger iberdan, ad fell-i ɛeddin lmal. Tiɣri n waɛezzen sliɣ-as, ay ur zmireɣ ad d-rreɣ awal. Tiɣri n waɛezzen sliɣ-as, ay ur zmireɣ ad d-rreɣ awal. Aḥlil ziɣ ad mmteɣ, ad iyi-tesgasreḍ amsaru. La d-kecmen medden ar ɣur-i, wa ɛzizen yebda yettru. La ttṣebbiren deg at wexxam, qqaren-as ad d-akk-nernu. La ttṣebbiren deg at wexxam, qqaren-as ad d-akk-nernu. Aḥlil ziɣ ad mmteɣ, ad iyi-tesgasreḍ amɣanim. La d-kecmen medden ar ɣur-i, wa ɛzizen la yesriddim. Tarwiḥt tekka-kem-id tewwurt, tufeg i lɛibad ur tt-teẓri. Tarwiḥt tekka-kem-id tewwurt, tufeg i lɛibad ur tt-teẓri. Yecba di lḥebb n uxcac, ay s tirac teččur tesga. Mi yeẓḍa yegra-d siwa ulac, akken yid-neɣ i teḍra. Mi yeẓḍa yegra-d siwa ulac, akken yid-neɣ i teḍra. Ddunit tecba s aḥriq, mi tɛeddaḍ ad k-tessimes. Ad nettazzal ur tt-nelḥiq, ad neṭṭemmeɛ nukan ayes. Tettweǧǧih-d tettwexxir, d taxeddaɛt deg laṣel-ines. Yak tettak-d tettwexxir, d taxeddaɛt deg laṣel-ines. Ad tcaxeḍ ay ul-iw yezhan, ɣur-k ad tenwuḍ d izem i telliḍ. Ḥader ad k-ssedhun wussan, ddunit seg ur tenfiḍ. S kra n win mi tga leḥsan, tessegra-yas-d asemmiḍ. S kra n win mi tga leḥsan, tessegra-yas-d asemmiḍ. Ɣur-k ay ul, tizlit dɣa tamezwarut umi d-nesla dɣa di l'album Ɣur-k ay ul i d-yeffɣen 2014, l'album i d-yessufeɣ Crif Ḥamani. Leḥmurga n tmeddit. L'album ad d-nesmekti yeffeɣ-d di ɣuct 2014. Crif Ḥamani, mselxir i tikkelt nniḍen, ɛeslama-inek. Mselxir a weltma-tneɣ Zira, ɛeslama. Nettsellim akk ɣef wigad d-isellen akka imir-a dagi di tmurt neɣ di tmura n medden merra, ad d-nesmekti belli zemren ad d-ilin yid-neɣ s ttawil n tilifun di tsaɛet tis snat, 026 12 90 41, 026 12 90 44 neɣ 00 213 26 12 41, 90 41, 26 12 90 44. Crif Ḥamani, nesla-d i Ɣur-k ay ul, mi hwa-yak, mačči kan d azwel neɣ d isem i s-tefkiḍ i l'album, meɛna d yiwet tezlit iwennɛen mliḥ, mliḥ, ama d imeslayen, ama d ṛṛuḥ i s-tefkiḍ i tezlit-agi. S timmad-iw, mi ara s-sleɣ, ittcebbi-tt-id Ṛebbi amzun d asaru, neqqar s teqbaylit. Awal ɣef tezlit-agi, Crif Ḥamani. Amin, akka, yewwi-tt-id umeddaḥ di teqsiṭ. Teqsiṭ. Akka, bnadem, skud yettimɣur, yettwali tilufa n ddunit, yettwali ddunit amek, d wigad d-yettasen, d wigad yettruḥun, d wigad ukud yettɛici, yettwali akk amek akk tella, akk amek llant akk timsal. Yettruḥu, yettjabad amek, yeɛni, i wakken amdan, akken qqaren, ad t-id-iḥedder iman-is, ilaq amdan, Yuɛer ad t-id-iḥedder umdan iman-is. Mačči d lḥaǧa isehlen, a Crif Ḥamani. D ṣṣeḥ, mačči d ayen isehlen, ameɛna ilaq amdan ad t-id-ittḥeddir. Ilaq ad yebnu fell-as. Ini-as aḥezzeb yugar leqḍeɛ. Tidet. Ilaq ad yebnu fell-as daɣen. Ilaq. Ilaq amdan yeẓra wacu i t-yettraǧun. Tizlit-agi aṭas i teqqimeḍ bac txedmeḍ, akka i d-tenniḍ, Crif Ḥamani, deg wawal-ik. Ɣur-k ay ul, ula i d-nini fell-as, xaṭer, ma yehwa-yak, lbaḍna-s meqqret. Aṭas lecɣal i yellan. D ṣṣeḥ. Tudert n umdan, di tudert n wul-is, neɣ akka ara t-id-nini, deg wayen i t-yessidiren yal ass. Deg wayen i t-yessidiren, deg wayen izmer ad yidir, deg wayen izmer ad d-isel, xas ma ur iddir ara. Xas ma ur yelli ara. Ak yeɛfu Rebbi, Crif Ḥamani. Ajmaɛin akk. Mazal ad dima nkemmel d awal ɣef l'album-agi, d-nesmekti belli aṭas n tezlatin i yellan deg-s, nesla-d i Ɣur-k ay ul, tella daɣen Awi kem iẓran, tizlit n tayri tecbeḥ mliḥ, Adriz, tuɣalin ɣer isefra n sut zik, n at zik, s umata s ṣṣut n Crif Ḥamani, Crif Ḥamani i imeɛrufen mliḥ, mliḥ s teqbaylit-is yufafen akken ilaq lḥal. Ruḥ-d si tegragra, seg ad tt-id-nsif akk. Amek ara ḥluɣ, Ɣur-k ay ul umi d-nesla, Iles, Lbaḍna n mmi, d akemmel i s-ikemmel i tezlit-agi, am ixdem-itt yakan deg uḥric neɣ deg wamur-ines amezwaru, Nnehtat, s anda tewweḍ. Leḥmurga n tmeddit. Crif Ḥamani, d-nesmekti belli Lbaḍna n mmi, mačči tikkelt-agi kan i s-txedmeḍ, mačči deg useggas n 2014 kan, meɛna uqbel-is, l'album i yellan uqbel-is, tecniḍ yakan Lbaḍna n mmi. D lewṣaya, d awelleh, d tamuɣli daɣen lqayen ɣer tudert n yal ass, d izen ma yehwa-yak i mmi-k s timmad-is, i wagad merra yeslan i tezlit-agi. Cwiṭ n wawal ɣef tezlit-agi. Awal ɣef tezlit-agi, mi xedmeɣ Lbaḍna n mmi, teẓriḍ, nekkni, muqleɣ tallit deg d-nekker, d tallit deg nella nekkni. Tura, deg wayen yeɛnan, yeɛni ttrebga n twacult, skud nettidir, yettserriḥ llɛeb. Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, zik-nni, ur tezmireḍ ad truḥeḍ ar baba-k ad s-tiniḍ ḥemmleɣ taqcict-agi, neɣ tceɣɣeb-iyi temsalt-agi n tayri, ur tezmireḍ ara, tzemreḍ ad s-tesfehmeḍ s kra akken. Fiḥel imi. Ma ur telli ara akk d imi, ur tezmireḍ ara, ḥaca ma yella, ḥaca ma yella s kra akken, s kra akken, s kra akken, amek ad d-nini s teqbaylit, akken isgamir, yeɛni s kra uwnat akken, tfehmeḍ neɣ ala? Si lweqt-nni d lweqt-agi, ur yelli ara ixulef. Tagi, yeɛni, d aḥric amezwaru, yeɛni, yebɣa ad d-iniɣ di tezlit-agi. U daɣen tizlit-agi, mi xedmeɣ Lbaḍna n mmi tamezwarut, xedmeɣ aḥric kan n tayri. Deg wayen yeɛnan mmi, mi yebda, yeɛni, yettcuɣub, yeɛni, tcewwel-it tayri, qelbeɣ acu, yeɛni, acu t-icewwlen, amek ara mmi, amek d-neɣ ala, sneṭqeɣ-t-id. Naɛam. Seg i t-id-sneṭqeɣ, imi d-yenṭeq, waqila tayri-nni ur yi-tqum ara. Bɣiɣ ad d-rnuɣ ayen nniḍen, bɣiɣ ad s-rnuɣ lumuṛ n ddunit nniḍen, wakken ad s-kemmleɣ, ad s-jemmleɣ akk ayen akken i ilaq ad as-t-iniɣ. Yerna-ten-id dɣa, s-d-nsel, sakin ad nuɣal nkemmel awal fell-as. Awal nebda ad ikemmel, si tayri ɣer lewṣaya. A mmi, ddunit ma teshel, mačči d ttɛeb kan tuyat. Yelha wizwaren leɛqel, yelha wizwaren leɛqel, ḥezb-as uqbel ad k-tfat. Am ak-weṣṣiɣ, d ayen ilhan i k-ttmenniɣ, ayen akk ẓriɣ, Ḥess-iyi-d ad ak-t-iniɣ, wakken ad henniɣ, yelha uxalaf i d-ǧǧiɣ, ma mmuteɣ fniɣ, ugur-ik yid ur t-wwiɣ. Wallen bda d-ikemmel, si tayri ɣer lewṣayat, a mmi ddunit ma teshel, mačči d ttɛeb kan tuyat. Ttɛayuḍ ak tezzizel, ara d-mmagreḍ di ccufat. Ttɛayuḍ ak tezzizel, ara d-mmagreḍ di ccufat. Yelha wi zwaren leɛqel, ḥseb-as uqbel ad k-tfat. Am ak weṣṣiɣ. Ẓwer lmed ur ɣfel ara, ckunṭeḍ dduḍ ṭṭef, win ur d as-nḥulf ara, ad yerwu ass-n d aḥnunef. Leɛyub atnan di berra, d iɛemmuren d asettef. Leɛyub atnan di berra, d iɛemmuren d asettef. Amcum yundi yeqqura, ur s-nfaq ad yettwaṭṭef. Am ak weṣṣiɣ. Lweqt ur yeshil ara, xtir ukud ad telḥuḍ, tikli-k ma ur terkid ara, teɣliḍ ma d-tafeḍ ucuḍ. Ma yella ur ẓẓiḍ ara, ddem-k waḍu mi d-isuḍ. Ma yella ur ẓẓiḍ ara, ddem-k waḍu mi d-isuḍ. Lsas ma ur k-izwar ara, ulamek ara bedden leḥyuḍ. Am ak weṣṣiɣ. Ɣur-k ur teshil leḥmala, ur sṭuqqut iḥbiben, ay tettkellix leḥnana, mi ara taf ul leqqaqen. Am ufurk yurwen yekna, ttxerrifen imsebriden. Am ufurk yurwen yekna, ttxerrifen imsebriden. F tḥerci akk ay tebna, uḥerci-k seg win yeṭṭsen. Am ak weṣṣiɣ. Ɣur-k akka tɣur tṣebḥit, ḥṣu ur ttraǧun lecɣal. Ɣur-k akka tkellex tmeddit, ma ṭṭef-k yeǧǧa-k lḥal. Ur sexdam taḥraymit, ayen txedmeḍ ar d ak-yuɣal. Ur sexdam taḥraymit, ayen txedmeḍ ar d ak-yuɣal. Wi wwin abrid yessufeɣ-it, d win ur nessugut timsal. Am ak weṣṣiɣ, d ayen ilhan i yettmenniɣ, ayen akk ẓriɣ. Ḥess-iyi-d ad ak-t-iniɣ, i wakken ad henniɣ. Yelha uxalaf i d-ǧǧiɣ, ma mmuteɣ fniɣ, ugur-ik yid ur t-wwiɣ. Ma mmuteɣ fniɣ, ugur-ik yid ur t-wwiɣ. Am ak weṣṣiɣ neɣ lbaḍna n mmi, d akemmel tezlit-agi yuɣ lḥal yecna-tt kan, yecna amur-is amenzu deg useggas-nni n 2006. Leḥmurga n tmeddit. Awal nebda ad ikemmel si tayri ɣer lewṣayat, yuɣ lḥal tebdiḍ-t-id sgellin d awal fell-as Crif Ḥamani. Ad nkemmel neɣ ad d-ḥyuɣ awal-ik. Bɣiɣ ad nuɣal ma d tizlit-agi Crif Ḥamani, tmeslayeḍ sgellin, tenniḍ-d, ḥusseɣ am akken-nni ur d-nniɣ ara kullec di tezlit tamezwarut, lbaḍna n mmi, neɣ deg wamur amezwaru, mi teɛniḍ kan ayen yeɛnan tayri. D acu d lebɣi n Crif Ḥamani s tezlit-agi? Ma d agla tebɣiḍ i wakken ad tessiwḍeḍ ahat ad ken-yezdi wayen i tcerkeḍ, wayen i teddreḍ kečči s timmad-ik akked mmi-k, neɣ d lḥaǧa nniḍen i tqesdeḍ i wakken ad tessiwḍeḍ i mmi-k? Nekkini bɣiɣ Bɣiɣ ad ssiwḍeɣ i mmi ad yili akkenni, ad yili ad yeḥrec, ad yissin timsal, yezmer yessen-itent. Meɛna akka bnadem ad as-yini hemma, akken neqqar. S teqbaylit, ala. Hemma. U daɣenni, ilaq awufan, nekk akken ttwaliɣ, yeɛni, mmi-k ma tṛebbiḍ, ad tṛebbiḍ kan akken ad yeḥrec ur yettukellax ara, mačči akken ad yettkellix. D awal lɛali. Fehmeḍ? Tidet. Ad tṛebbiḍ akken ur yettukellax ara, mačči akken ad yettkellix. A mmi ddunit ma teshel, mačči d ttɛebga n tuyat, yelha wi zwaren leɛqel, ḥezzeb-as uqbel ad tfat. Ḥezzeb-as uqbel ad k-tfat, axaṭer ddunit tettkellix, tettfata. Ma teǧǧiḍ lewqat-ik ruḥen, teǧǧiḍ lecɣal-ik ruḥen, tukiḍ-d ifat-ik lḥal, dayen, tɛedda tmacint. Crif Ḥamani, tezgiḍ tcennuḍ ayen teddreḍ, d wayen i twalaḍ, d wayen akk i walant wallen-ik. Tikkelt-agi daɣen d ayen i nufa daɣen di l'album-agi neɣ di tesfift-agi, Ɣur-k ay ul. Lebɣi-k deg wannect-agi, neɣ iswi-inek deg wannect-agi, Crif Ḥamani? Yeɛni, acu ad am-d-iniɣ, lebɣi-w ḥemmleɣ ayen ilhan. Ḥemmleɣ ayen ilhan, ḥemmleɣ awufan bnadem ma yeqdec. Ad wennɛen lecɣal. Ma yexdem leqdic, awufan ad t-izizdeg. Ad t-ixdem akken ilaq lḥal, ur d-ittezzi ara fell-as. Tagi dɣa neɣ d wagi d izen n Crif Ḥamani. Tamedyazt ɣer Crif Ḥamani neɣ asefru, tenniḍ-d sgellin-agi, imi d-nesla i taɣect-nni dɣa, Ɣur-k ay ul, tenniḍ-d Crif Ḥamani, di tezlit-agi kan weḥd-s, aṭas i nudaɣ deg wayen i d-nnan at zik, deg wawalen i sxedmen at zik, awal ɣef wawal-agi dɣa, xaṭer neḥsa belli s lqima-s di teqbaylit, s lqima-s deg usefru, mačči kan ɣer Crif Ḥamani, meɛna ar wigad merra yumnen s wemkan tesɛa tẓuri di tmetti-nneɣ neɣ di tudert-nneɣ n yal ass. Ma nemmeslay-d ciṭuḥ ɣef yisefra, Crif? Ad nemmeslay. Isefra n tezlit-agi. Ɣur-k ay ul, tezlatin nniḍen di l'album. Yeɛni, ur fhimeɣ ara mliḥ, yeɛni, ad nemmeslay cwiṭ ɣef tmedyazt di l'album-agi neɣ di l'album-agi Ɣur-k ay ul. Nemmeslay-d sgellin ɣef Ɣur-k ay ul. Ɣur-k ay ul kan s timmad-is, tenniḍ belli nudaɣ aṭas deg wayen i d-ǧǧan at zik, deg wawalen-nni i sexdamen at zik. D acu i d iswi-inek deg wannect-agi? Ma d agla xaṭer yenna, t-id-nefker tameddit-agi, Meẓyan Kezzar, yenna-k ula d tamedyazt d lxedma n yal ass. Mačči d, ur yettamen ara kan s l'inspiration, mačči kan ad k-d-tas lḥaǧa kan akka, meɛna ilaq ad tɛetbeḍ, lḥaǧa-nni tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ, ilaq-as leɛtab n yal ass. Ilaq-as leɛtab n yal ass, ilaq-as unadi. Unadi. Ilaq-as unadi, ilaq-as weḥdac. Anda tettnadiḍ, a Crif Ḥamani? Nebɣa ad d-nawi. Yella. Anida? Di Tegragra. Di Tegragra, di yal taddart. Di yal taddart, di tmurt akk n Leqbayel, llan igerrujen. Nadi kan fell-asen, axaṭer ma ur tnudaḍ ara, ur ten-tettafeḍ ara. Tamedyazt at zik, aṭas i d-tewwiḍ deg-s, Crif Ḥamani. Aṭas, aṭas, ḥemmleɣ tamedyazt n zik, aṭas, kra n wanda ara sleɣ yakk imeslayen iqdimen, isefra iqdimen, axaṭer d igad-nni i d llsas. Acu n tegnatin deg tettafeḍ dɣa imeslayen-agi at zik? Tignatin deg ttafeɣ-tent di temliliyin, ttafeɣ-tent di tegnatin di temliliyin, izmer ad tili d tameɣra, izmer ad tili di ttebyitat, ad tili di lmut, di ljanazat, wanda di ddkar, di ddkar akka, lexwan, teẓriḍ, ula d nitni, ilaq tamedyazt-nsen twenneɛ mliḥ. Tamedyazt-nsen twenneɛ mliḥ, yeɛni, wid Rebbi, waqila, ma ur skaddbeɣ ara, d ddkar i d amezwaru ɣef ccna. Di teqbaylit. Di ccna n teqbaylit, ur neẓri ara anwa i d amezwaru, ama d icennayen neɣ ma d lexwan. Lexwan, lexwan. Ah, tani, twalaḍ amek? Ɣef waya tḥemmleḍ zzawiyat, neɣ d sgellin-agi ulac zzawiya, ɣef tara? Nekk ḥemmleɣ zzawiyat, ḥemmleɣ akk, mi stufaɣ lliɣ meẓẓiyeɣ, aṭas i inuda uḍar-iw, aṭas i lḥiɣ. Tamezwarut i inuda uḍar-ik, anida? Ttruḥuɣ, tin i ɣ-iqerben mliḥ, ttruḥuɣ, Tawrirt Musa Waɛmer d xwali. Xwali d iḍulan, qerb taddart, Tawrirt Musa Waɛmer d iɣẓer kan i gar-aneɣ. Ttruḥuɣ mliḥ daɣen, Nettṣubbu tella Zawiya Lḥaǧ Belqasem, tqerreb-aneɣ mliḥ di Taxuxt, ur tebɛid ara. Nettali ɣer Tasaft Ugemmun, ɣer Lḥaǧ Mbarek, nleḥḥu yakk, yeɛni, la yeɛni, ad neɛmer, ma yili yeɛmer, llan ssaddat mi ara ɛemren, nettruḥu, nettnezzihi lexwan, u nekkini seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, lɛezza-w ma qerbeɣ anda d-kkaren, neɣ seg wasmi lliɣ mecṭuḥ, ḥemmleɣ ad mekkneɣ tameẓẓuɣt. Yeɛni, tettawi-yi ccna-nni-nsen, i tafeḍ qqimeɣ kan, ad ssemḥaseɣ, yeɛni, ttafeɣ iman-iw, ufiɣ ayen akken bɣiɣ. Ihwa-yak taqbaylit-nsen, lmusiqa-nni-nsen daɣen, tufrar mliḥ, mliḥ. Mliḥ, aṭas, aṭas. Seg d-lliɣ allen-iw, yeɛni, xaṭer, ittusemma, am d-iniɣ, am akkenni, ittusemma, ttuheggaɣ i wannect-agi, meɛna ur ẓriɣ ara iman-iw yella wannect-nni deg-i. Ur d-rriɣ ara s lexbar d yiman-iw. Ami d-ufiɣ kan. Ḥemmleɣ kan akken. Ziɣ leḥmala-nni, ziɣ mana, d ayen i d-ilulen deg-i. I la yettnernin, armi d asmi i meqqer, ur fehmeɣ-t, ur ẓriɣ-t. Ad nuɣal ad s-nkemmel, ad t-nesnerni ula d nekkni. Attan d 6 ɣir 25 n ddqayeq srid si Radio Tizi Uzzu. Lawan n tuddna n lmeɣreb dagi di temdint n Tizi, d tamiwin merra n Tizi. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Mazal-aɣ dima yid-wen Leḥmurga n tmeddit, si tura kan ma d 7. Rradyu Tizi Uzzu. Sidi Balwa, 93.0. Larebɛa n At Yiraten, 97.2. Tigzirt, 95.6. Azeffun, 99.1. Buɣni, 96.8. Tsellem di Rradyu Tizi Uzzu. Am uzal am yiḍ ɣef Lemwaji FM. Leḥmurga n tmeddit. Sɣur Zira. Leḥmurga n tmeddit yid-wen ihi, akka alma d 7, dima d Nadir Lmendad, zira yid-wen s asawaḍ, yeččur tawwurt Crif Ḥamani, d arezg d ameqqran, s lxir i tikkelt n ɛeslama-inek. Ad k-islem Rebbi. Nebda-d awal ɣef yiwet lḥaǧa s wazal-is, nebda-d awal ɣef tikli-k dagi di tmurt n Leqbayel, ɣef wamek i tettnadiḍ ɣef teqbaylit, d wayen akk i d-ǧǧan at zik, Crif Ḥamani. Nebda-d awal ɣef ddker. Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ diɣen ɣer yiwet lḥaǧa, mais wagi Crif Ḥamani, ddker mačči kan ahat d isefra-nni, mačči kan d lmusiqa-nni, meɛna lbaḍna-nsen meqqret mliḥ, mliḥ. D taqbaylit-nni ttafen medden daxel n ddker neɣ daxel udekker, txulef aṭas, aṭas, Crif Ḥamani. Txulef aṭas, yella deg-s unadi. Yella unadi deg-s, axaṭer, am iniɣ, anadi, zik-nni, gad ixeddmen, isseqdacen awal, ixeddmen isefra, d ṣṣeḥ, yeɛni, tella lḥaǧa, axaṭer imir-nni daɣen d imir-nni, d ayen yeɛnan ddin, ayen yeɛnan ddin, teẓriḍ, yeɛni, llan imeslayen iberraniyen n taɛrabt i d-ixelṭen, i d-, Mais hwa-yak d imexḍa, axaṭer mi ara tnadiḍ aṭas, ciṭuḥ d ayen yurzen ɣer ddin, meɛna ṭṭaqa deg-sen d ayen akken ddren medden, neɣ acu tenniḍ? D ayen akken ddren medden, d ayen akken ttmeslayen medden, d ayen akken imir-nni ufan wa d-yafen, yeɛni, tikti yellan ẓẓayet s wazal-is, tfehmeḍ-id neɣ ala? Daɣen, akkagi, tura timeslayin-agi, akka, akken d-yufa umdan tallit-nni, ad yili yid-s. Tfehmeḍ-iyi? Ad d-nuɣal ar s isefra, zik taqbaylit ɣur-sen tella, yeɛni, d ayen yellan deg-sen, tezga. Tezga, tella daxel-nsen, d tadwaxlit. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ ala? U ma nitni, teẓriḍ, liḥala-nsen, ɛetben, nḥafen, nḥafen, taswiɛt tewɛer, aṭas i iɛeddan ulac sshala-agi dinna msakit. Ihi ula d lḥif-nni yerna-d ciṭuḥ, yerna-d, ittusemma mi ara d-yaf asefru ẓẓayen, yeɛni iweznen mliḥ, yufa-d ameslay-nni, yettaf iman-is deg-s ula d netta, yetteqqed-itt i wul-is. Dinna ahat i k-ikcem lḥir ula d kečč i trefdeḍ asefru, neɣ ala, Crif Ḥamani? Seg wannect-nni akk, d annect-nni akk i yezran deg-neɣ alamma yemɣi. Melmi i yemɣi, akken ilaq? Yemɣi. Melmi i yemmed? Yemmed, yekukti. D-meqqreɣ, cfiɣ akka deg yiman-iw dayen, ḥulfaɣ iman-iw zemreɣ ad t-aruɣ, zemreɣ, ziɣ qqareɣ amek yeɛni, d ayen i xedmen wagi, amek zemreɣ ad xedmeɣ, tfehmeḍ-id amek, umdan, yettuɣal umdan yetteg taqrint. Melmi turiḍ asefru amezwaru? Anida? Ad am-iniɣ, yeɛni di leɛmer-iw, acḥal di leɛmer-iw ur cfiɣ ara. Ma akken uriɣ asefru-nni, ur d-rriɣ ara lwelha acḥal di leɛmer-iw, uriɣ lwelha asefru-nni amek ara t-xedmeɣ. Ur ẓriɣ ara, yeɛni. Tagnit deg i turiḍ, ɣef wacu deg i turiḍ, Crif Ḥamani? Tagnit akka, meẓẓiyit, nḥemmel akk, neffeɣ-d si leqraya, sḥefḍen-aneɣ, nelmed, yeɛni deg uɣerbaz, di lakul, neɣra les récitations, les récitations, ama d les poèmes, nsell i icennayen amek ssefruyen, neḥfeḍ, nḥemmel, nettɣima s imɣaren di tjemmuɛa, ttawin-aneɣ-d isefra n Si Muḥ Umḥend, isefra akk iqdimen. Seg wannect-nni akk i d-nufa iman-nneɣ, ula d nekkni neqqar, yeɛni, tizyiwin-nneɣ akk, tizyiwin-iw, neqqar ziɣ nezmer ad naru, nettaɛraḍ, nettaru. Dɣa nufa-d iman-nneɣ. Meɛna ur d-terriḍ ara ɣef usteqsi-inu. Amek? Ɣef wacu i turiḍ, tagnit deg i turiḍ? Acu am iniɣ, ɣef wacu turiɣ, imir meẓẓiyeɣ, xedmeɣ ɣef tayri. Ɣef tayri. D tayri. Amek i tsemmaḍ i usefru-agi, neɣ ur teɛrif? Ur cfiɣ ara, mačči d, yeɛni, ḥesra, aṭas ayagi fell-as. Ulac aɣilif. Crif Ḥamani, tebdiḍ neɣ tufiḍ-d iman-ik deg ubrid-agi n ccna, l'album amezwaru ad nesmekti, tessufɣeḍ-t deg useggas-nni n 79, anda tsemmaḍ dɣa, neɣ umi tsemmaḍ Urfan. Uqbel Urfan-agi, lḥaǧa tamezwarut i k-ijebden ahat, ad tt-id-nini, am ddkir ɣer wamur-agi n ccna. Nekkini asmi kecmeɣ i wakken ad cnuɣ, uqbel ad cnuɣ, lliɣ tturareɣ. Lliɣ tturareɣ. Tturareɣ, musicien. Musicien. Ḥemmleɣ talɣa. Ḥemmleɣ aṭas, aṭas lmusiqa, ḥemmleɣ mliḥ, ḥemmleɣ mliḥ tagiṭart, ḥemmleɣ ad urareɣ, yeɛni tella, imir-nni akken kan i d-nella nenna, imir-nni tagiṭart ma tt-twaliḍ, ma tt-twaliḍ tagiṭart, ma tt-twaliḍ daxel déjà yettusemma tweṣṣef-d di tteswira, nbedda ad tt-nmuqel, kigi, xaṭer ur tezga ara ɣur-neɣ, skud ur tezga ara, imir i tt-nḥemmel, i tt-neḍfer. Yuɣal ufiɣ-d iman-iw ḥemmleɣ ad urareɣ, tturareɣ, yeɛni, talɣa, tturareɣ tagiṭart, yeɛni, d amusicien. I seg-i kecmeɣ, yeɛni, tturareɣ akk, d amusicien, ḥemmleɣ, ttawiɣ-d tuɣac. Ttawiɣ-d tuɣac, ḥemmleɣ ad cnuɣ, ḥemmleɣ ad cnuɣ. Uɣaleɣ ufiɣ-d iman-iw si tuɣac-nni, si talɣa-nni, kemmleɣ lḥiɣ di ccna. Ad ḥyuɣ kan awal-ik, xaṭer ad d-nesmekti belli tɛeddaḍ di ṛṛadyu n teqbaylit, di tedwilt Icennayen Uzekka. Ssin ɣer-s daɣen, yewwi-k ubrid almi d leqraya n lmusiqa, xaṭer d lḥaǧa yesɛan mliḥ azal i ufennan s timmad-is. Mačči kan i ccna n teqbaylit, meɛna i ccna n ddunit merra. Ilaq i yiwen ad iɣer lmusiqa, neɣ Crif Ḥamani? Ilaq. Ilaq axaṭer, ilaq. Awufan amdan ma yekcem di lmusiqa, awufan ilaq ad iɣer. Axaṭer ur tettammuḍ ara kan akkagi, tekkateḍ kan akkagi deg waḍu. Axaṭer ma tissineḍ, ma tt-teɣreḍ, teẓriḍ acu txedmeḍ, teẓriḍ amek ad tt-tfeṣṣleḍ, teẓriḍ anda telliḍ, teẓriḍ amek ad tt-tlemdeḍ, teẓriḍ kullec. Lḥaǧa ad tlemdeḍ, tewwiḍ-tt-id, yeɛni, seg win ugad yeɣran, issen ad sseɣren, ur yeɛdil ara leḥfaḍa n win ay yeqqimen berra n lakul d win ay yellan di lakul. D acu i d-irennu ahat, neɣ i d-irennu lakul, ur t-yettaf ara medden di berra, gar leḥbab-is d wagad merra ahat deg i tzeddi tẓuri? Yeḥfeḍ, yessen, yeẓra anida yella, yeẓra acu ara yexdem, yeẓra anda yella, amkan i ixeddem, yessen, yeẓra d acu d lmusiqa-nni, amek ad tettwaxdem, yeẓra anda ilaq ara ad yaẓ, xaṭer tzemreḍ ad txedmeḍ lḥaǧa ur nettwaxdam ara, kečč ur teẓriḍ ara, kečč ad tt-txedmeḍ. Mais ma yella teẓriḍ tessneḍ, ur tt-txeddmeḍ ara. Lqis. Lqis, ahat. D awal lɛali. Ad uɣaleɣ arma d tagiṭart-nni, axaṭer yeɛǧeb-iyi wawal i d-tenniḍ, tenniḍ zik-nni ahat teqqim kan d ṭṭmeɛ, bac ad tt-yaweḍ yiwen, mačči d lḥaǧa isehlen. Amek i yessaweḍ Crif Ḥamani ad yesɛu tagiṭart-is? Ssawḍeɣ ad sɛuɣ tagiṭart-iw, d ṣṣeḥ. Nekkini kkreɣ-d di twacult, atmaten-iw ḥemmlen ula d nitni, ḥemmlen taẓuri-agi ula d nitni. Zwaren-iyi, ɣelben-iyi, xeddmen, sɛan tadrimt xir-iw, ifen-iyi, uɣen-d nitni, nitni ɣur d atmaten-iw imeqqranen. Umbeɛd, nitni daɣen, akkagi, ttakreɣ-asen, akka, tikwal, ttedduɣ yid-sen, ttawin-iyi. Dɣa syin asmi zemreɣ iman-iw, xeddmeɣ, sɛiɣ, zemreɣ iman-iw, zemreɣ-as i tgiṭart, uɣeɣ-tt-id. Tagi d ayen i k-yewwin ahat i wakken ad tecnuḍ, ad tessufɣeḍ l'album-inek di 79. Newwi-d awal ɣef lkunservatoire, ad nesmekti belli txedmeḍ di Lezzayer Tamaneɣt. Ma ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef tallit-nni, ad tt-id-tesmektiḍ cwiṭ a Crif Ḥamani, xaṭer ma yehwa-yak, tesɛa lmeɛna mliḥ, mliḥ. Agad akk yellan ahat, bla ccek aṭas i yellan, c'est des musiciens neɣ d inaẓuren s umata xedmen lkunservatoire deg yiwet tallit yid-k a Crif Ḥamani. Smekti-aɣ-d ciṭuḥ iseggasen-nni. Iseggasen-nni, d iseggasen n 73. Kan ad am-iniɣ, ttruḥuɣ xeddmeɣ lkunservatoire, yeɛni, s tuffra n wexxam-nneɣ. Axaṭer ur bɣiɣ ara ad ẓren. Mačči lḥaǧa isehlen. Axaṭer teẓriḍ nekkni bnadem meẓẓiyen, imawlan-is ttwellihen-t kan ad iɣer, ttwellihen-t kan. Ttuɣalen s lmendad. Axaṭer talɣa-agi zik-nni, ccna-agi, ittusemma, ttwalin-tt yiwet tiṭ, ihwa, ttwalin-tt yiwet tiṭ akkenni, ttaggaden, tsemma amdan ad iffeɣ i ubrid, nihni, netta d gar wayen akken yebɣa umdan-nni, tfehmeḍ amek? Dɣa yettusemma d tikerḍa kan i d-ssakreɣ kan akkagi, mi wwiɣ iman-iw ad d-akreɣ, armi d-ufiɣ iman-iw yuɣal après wwḍeɣ taswayt ur zmireɣ ara ad kemmleɣ, d'ailleurs ur ɛeṭṭleɣ ara. Armi wwḍeɣ taswayt ur zmireɣ ara ad kemmleɣ. Acḥal txedmeḍ dinna? Ur zmireɣ ara xedmeɣ 18 wagguren s kullec, kulli. Tusemma ur ɛeṭṭleɣ ara mliḥ, yeɛni, bɣiɣ ad ɛeṭṭleɣ, mais taswayt ur tessunefk ara wakken ad ɛeṭṭleɣ. D acu teɣriḍ akk dinna, Crif? Ɣriɣ acu xedmeɣ, xedmeɣ cwiṭ n l'andalou, xedmeɣ cwiya n l'andalou, xedmeɣ cwiya n cceɛbi-agi akulli. Din akk i d-ḥefḍeɣ akulli, les modes akulli, ayen yeɛnan akk imyazen, ayen akk nafeṣ, ayen akk deg wawal-nni deg m-d-zwareɣ s yellin. D afeṣṣel. Ahat, voilà. Agi txelḍeḍ dinna di lkunservatoire? Xulṭeɣ, llan aṭas i ssneɣ nekkini, mačči d yiwen. Ma nebder-iten-id? Aṭas i ssneɣ, xelṭeɣ, ssneɣ, Ɛziz Ṛayes, pareil, d mmi-s, on est du même quartier. Illa, ula d isem-is, Mehdi Ṭammac, nemyussan akkagi s lbeɛd, Abdelqader Cercam, aṭas i yellan, tma ṭṭaqa deg-sen d agad ifernen ccna-agi n ccaɛbi. D igad yellan ifernen ccna-agi n ccaɛbi. Igad teddir iḍefren ccna n ccaɛbi. U xulṭeɣ daɣen, qurbeɣ mliḥ yiwen ucennay d aqdim, ixdem aṭas ccaɛbi daɣen, Muḥend Racid, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Yeɛni qurbeɣ-t mliḥ, xulṭeɣ-t mliḥ, qurbeɣ-t, wi aṭas lumuṛ i daɣen i d-isken netta. D acu i k-d-yemmel, Crif Ḥamani? Yettmal-iyi-d lxedma, lmusiqa, amek ara tfeṣleḍ, amek ara txedmeḍ, acu i d lmizan, d acu i d ṭṭubeɛ, d acu, amek, d acu i d astixbar, d acu i d acewwiq, nekk qqareɣ-as acewwiq, d acu i d acewwiq, amek ara txedmeḍ ɣef yiwen ṭṭubeɛ, iwakken ad txedmeḍ ɣef yiwen ṭṭubeɛ, d acu i d lmaqam, la gamme, d acu ɣef ara tecnuḍ, amek ara tregliḍ ṣṣut-ik, ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ ṣṣut d azuran, kečč ad tɣenniḍ di ṣṣut arqaq, wagi akk d ttrebga. D awelleh. D awelleh. D awelleh, d awal s lmeɛna-s, temmeslay-d ɣef ucewwiq, acewwiq ɣer ass n wussan, ma ihwa-yak d ṛṛuḥ n ccna n teqbaylit, d ṛṛuḥ n waṭas n leṣnaf i d-yeqqimen ɣer ass n wussan, ma di ccna, ma d aḍekker, ma d ayen nniḍen. Acewwiq ɣer ass n wussan, mazal-it teṭṭfeḍ deg-s, Crif Ḥamani, ṭṭaqa di tezlatin-ik, ibeddu-d yis-sent. Ṣṣeḥ, acewwiq. Acewwiq d winna i d-izeggiren taɣect. C'est une complainte. C'est une déclamation s trumit, akka i s-qqaren, neɣ? Donc, acewwiq, d'ailleurs, acewwiq d ccna ur nesɛi ara lmizan. D ccna ur nesɛi ara, ur iwzin ara, ur nesɛi ara kra lmizan ara s-terreḍ. D acewwiq, ameɛna acewwiq-nni ad d-tefkeḍ udem, inzi, taɣect-nni deg ara ara d-slen medden. Ara d-slen medden. Yerna tettruḥu-d, ma ihwa-yak, d ṛṛuḥ n tezlit. D ṛṛuḥ n tezlit, d winna i d-iqqaren d acu ara d-tiniḍ, d acu deg ara d-tkecmeḍ, taɣect deg ara d-tkecmeḍ, deg ara tkecmeḍ, taɣect ara d-yasen uqbel acewwiq-nni. D winna mi qqaren les modes, s trumit neɣ s taɛrabt qqaren-asen ṭubuɛ, d wigad-nni, même icewwiqen-nni n teqbaylit, sɛan laṣel-nsen, sɛan uɣur ṭṭfen, am wigad i d-iffɣen si l'andalou, wigad-nni n teqbaylit, kif kif-nsen, d acu kan, wigad-nni xedmen-ten s wudem-nni n l'andalou, nekkni nexdem-iten d icewwiqen. Astixbar s taɛrabt, d acewwiq s teqbaylit. D awal lɛali. Kay teḍra yid-i, am yemɣi tili. Kay teḍra yid-i, am yemɣi tili. Ileɣ-is zegzaw, ṣṣaba ur tt-id-yerri. Ileɣ-is zegzaw, ṣṣaba ur tt-id-yerri. Ma yella medden regmen-iyi, rran-iyi d aɛdaw, d nekk i iɛemmden i wiyagi. Ccah ma hedren fell-i, uɣaleɣ d amhaw, wi d-yusan ad yeḍs deg-i. Ma yella medden regmen-iyi, rran-iyi d aɛdaw, d nekk i iɛemmden i wiyagi. Ccah ma hedren fell-i, uɣaleɣ d amhaw, wi d-yusan ad yeḍs deg-i. Ass-a ɣliɣ ǧǧan-iyi, ɛemdeɣ lexṣara-w, anef-asen ad laqben yis-i. Ass-a ɣliɣ ǧǧan-iyi, ɛemdeɣ lexṣara-w, anef-asen ad laqben yis-i. Kay teḍra yid-i, am yemɣi tili. Kay teḍra yid-i, am yemɣi tili. Ileɣ-is zegzaw, ṣṣaba ur tt-id-yerri. Ileɣ-is zegzaw, ṣṣaba ur tt-id-yerri. d-yusa rrbeḥ ɣur-i, yeččur lǧib-iw, wi d-yusan seg ad yawi. Wa d aḥbib, wa d ɛemmi, wagi d taddart-iw, mcawaren-d akk fell-i. Asmi d-yusa rrbeḥ ɣur-i, yeččur lǧib-iw, wi d-yusan seg ad yawi. Wa d aḥbib, wa d ɛemmi, wagi d taddart-iw, mcawaren-d akk fell-i. Ṛwiɣ-ten ccah deg-i, ssebba d afus-iw, nekk ɣliɣ rebḥen nutni. Ṛwiɣ-ten ccah deg-i, ssebba d afus-iw, nekk ɣliɣ rebḥen nutni. Kay teḍra yid-i, am yemɣi tili, kay teḍra yid-i, am yemɣi tili. Ileɣ-is zegzaw, ṣṣaba ur tt-id-yerri. Ileɣ-is zegzaw, ṣṣaba ur tt-id-yerri. Teḍra-yi-d am lweɛda, Ṛebbi iṣeddeq-iyi, i wayeḍ akken ad yestenfeɛ. Aql-am teblaḍt n lǧameɛ, ay telha iɣimi, wi ɛeyyan deg-s isteɛfa. Teḍra-yi-d am lweɛda, Ṛebbi iṣeddeq-iyi, i wayeḍ akken ad yestenfeɛ. Aql-am teblaḍt n lǧameɛ, ay telha iɣimi, wi ɛeyyan deg-s isteɛfa. Win yeččan seg-i yeṛwa, ad yekkat deg-i, yeqqar i medden yexla. Win yeččan seg-i yeṛwa, ad yekkat deg-i, yeqqar i medden yexla. Kay teḍra yid-i, am yemɣi tili, kay teḍra yid-i, am yemɣi tili. Ileɣ-is zegzaw, ṣṣaba ur tt-id-yerri. Ileɣ-is zegzaw, ṣṣaba ur tt-id-yerri. Kay teḍra yid-i am yemɣi tili. Mazal-aɣ dima d Crif Ḥamani, qqimet dinna di Lḥemurga n tmeddit, akka alma d 7. D awal ɣef l'album-ines Ɣur-k ay ul, i d-yeffɣen di 2014, tuɣalin daɣen ɣer wayen akk i d-yelḥa d amecwar-ines seg useggas n 79. Ternuḍ-d almi d tura, deg wayen yeɛnan merra, ama d ccna, ama d isefra, ama d lmusiqa. Aṭas i d-mazal ad nemmeslay si tura alma d 7, srid si Radio Tizi Uzzu. Radio Tizi Uzzu. Sidi Balwa, 93 tanqiṭ ulac. Larebɛa n At Yiraten, 97 tanqiṭ sin. Tigzirt, 95 tanqiṭ setta. Azeffun, 99 tanqiṭ yiwen. Buɣni, 96 tanqiṭ tmanya. Tsellem di Radio Tizi Uzzu. Am uzal am yiḍ ɣef Lemwaji FM. Leḥmurga n tmeddit. Sɣur Zira. Leḥmurga n tmeddit. Leḥmurga n tmeddit. Sɣur Zira. D 6, neɣ ḥeḍru-d ad telḥeq d 6:04 dqayeq, srid si Radio Tizi Uzzu, Leḥmurga n tmeddit yid-wen akka alma d 7, d aḥric wis sin ara d-nawi akked Crif Ḥamani yellan yid-neɣ i tmeddit n wass-agi n 13 di décembre 2016. Nessaram ad tesɛeddim lewqat yelhan yid-neɣ di tiremt-agi. Ad nesmekti belli si 7 ɣer 4 akken tasawent ad neɛreḍ i wakken ad neṭṭef kra yessawalen i wigad merra iḥemmlen ccnawi n Crif Ḥamani. Ad nesmekti dɣa sin wuṭṭunen n tilifun: 026 90 12 90 41, 026 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Si tmura n medden ɣer da, 00 213 90 26 90 41, 00 213 26 90 44. Leḥmurga n tmeddit. Radio Tizi Ouzou. Sidi Balwa, 93.0. Larebɛa n At Yiraten, 97.2. Tigzirt, 95.6. Azeffun, 99.1. Buɣni, 96.8. Tsellem di Radio Tizi Ouzou. Amzal am yiḍ ɣef Lemwaji FM. Tsellem di Radio Tizi Ouzou ɣef Lemwaji n FM, ur tettut ara tansa internet, www.radioalgerie.dz, tfernem Radio Tizi Ouzou, rradyuwat n tamiwin n tmurt. Ɣur-k ay ul, deg-s dɣa wi kem-iẓran, ɣur-k ay ul, abrid, amek ara ḥluɣ, ɣur-k ay ul, iles, lbaḍna n mmi, nnehtat, akked tezlit Sanda tewweḍ. Lɣaci teddun ḥecren, heddren weḥd-sen, yeččur wul zad fell-as. S teflukin lebḥer la tzeggren, lmut ur ttugaden, acḥal yesmeǧden yemma-s. Mleɣ wi ssaramen, ussan ma ad ṣeggmen, ma nẓer tafukt neɣ ala. Nettraǧa mmi igujilen, wara d-iḍillen, d aɣ-d-iẓer ziɣ nella. Widen i ɣ-izeggiren, d nitni ay yezwaren, nezzi-d kan tagnit texla. Widen i ɣ-izeggiren, d nitni ay yezwaren, nezzi-d kan tagnit texla. nessiwel, iḥettem ad neqbel, yekfa wara d-isuɣen. Win neḍmeɛ deg-s nmuqel, ad aɣ-d-ismundel, terreẓ ulac wa tt-ijebren. Cwiṭ-nni neṭṭef di laṣel, ma inger ikemmel, init-aɣ d acu s-d-iqqimen. Cwiṭ-nni neṭṭef di laṣel, ma inger ikemmel, init-aɣ d acu s-d-iqqimen. Sanda tewweḍ yiwet tezlit s lmeɛna-s, lmeɛna meqqret, tezlit-agi, Crif Ḥamani. Qerreb ciṭuḥ, Rebbi k-iqerreb. Tura, akka, Sanda tewweḍ? Tewweḍ sanda akken d-nenna. Bɣiɣ ad nuɣal ɣef yiwet lḥaǧa, xaṭer nemmeslay seg llina ɣef ṭṭubu. Tizlit-agi, ṭṭbeɛ-ines d lemwal ixedmen ɣef ldu. Tenniḍ seg llina deg wawal-ik, tikwal si ṭṭbeɛ ɣer wayeḍ, ad tafeḍ une note de musique kan i ixelfen. Une note temxallaf gar un mode d wayeḍ. Ad yuɣal le mode-nni, ad yuɣal le mode-nni, ad s-fken isem nniḍen. Deg wacu deg yettxalafen, neɣ deg wacu i s-ixulef ṭṭbeɛ ɣef wayeḍ, Crif Ḥamani? Ixulef tamezwarut, aql-aɣ nenna-d belli yella wamek ad tleɛbeḍ. Triceḍ, i d-nenna deg wawal. Rrica, amek ad triceḍ, amek ad tleɛbeḍ. La façon de jouer. I tella, am akka m-d-nniɣ, llant les notes. Mxallaf tara, anda yemxallaf, ad yesɛu une note en plus ɣef le mode-nni nniḍen. Ad tesfeḍ lemtel n wawal, am akka d-nenna lemwal-agi ɣef ddu, netta lemwal akked lmezmum, illa fa majeur. Ma d nekcem di lecɣal-agi, xaṭer imsefliden ahat, ad issinen, llan igad yessnen, llan igad ur nessin ara. Voilà. Tagnit, i wakken ad Ameɛna, imi wwin-d wawal wayeḍ, ad d-nini. Gar Zidane d Sika, tesɛa yiwet n nnuqṭa kan, c'est un si bémol. Truḥeḍ ɣer dinna, aql-ak tkecmeḍ ɣer Sika. Ala tura. Seqsaɣ-k-id ɣef annect-a, xaṭer seg llina-agi, ma yehwa-yak, newwi-d awal ɣef leqraya n lmusiqa, d lḥaǧa yesɛan lmeɛna mliḥ, mliḥ. Tenniḍ-d seg llin tettelni allen ɣer waṭas n leḥwayeǧ, ɣer wannect-agi dɣa. Bac yiwen ur iɣelleḍ ara, neɣ ur iɣelli ara kan akka, ama di lmizan, ama di leḥwayeǧ nniḍen, i wakken ad twenneɛ lxedma-s akken ilaq lḥal, Crif Ḥamani. Ur tettruẓuḍ ara. Ur tettruḥuḍ ara s anda akken ur ilaq ara ad truḥeḍ. Ur tettruḥuḍ ara. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Yella wamek ara truḥeḍ. Ameɛna ilaq ad tissneḍ amek ara truḥeḍ. Ma tzegreḍ afrag, mačči d adehmer kan ara tdehmer. Ilaq ad tissneḍ ad tessurfeḍ. Cwiṭ, cwiṭ kan, deg ucirur ɣer tikli. Crif Ḥamani, nebda-tt-id s lkunservatwar di Lezzayer Tamaneɣt, temmeslayeḍ ɣef wagi txelḍeḍ, wagi d wayen akk txedmeḍ dinna, ɣas ula ma ur txedmeḍ ara aṭas, 18 n wagguren am akken d-tenniḍ deg wawal-ik, ssin ɣer-s, tasfift tamezwarut, deg useggas n 79, Urfan. Akka. Akka. Tasfift tamezwarut, nekkini xedmeɣ tizlatin uqbel. Xedmeɣ tizlatin uqbel, seg lliɣ tturareɣ. Xedmeɣ Telliḍ musicien xaṭer uqbel aya? Xas akkenni, yeɛni, s wannect-nni, xedmeɣ tizlatin iman-iw, yeɛni, xedmeɣ-tent iman-iw. Xas akken ur d-tessufɣeḍ ara. Ur d-ssufɣeɣ ara, qqaren-iyi-d icennayen, qqaren-iyi-d yimdanen, acuɣer ur d-tcennuḍ ara, acuɣer? Axaṭer ilaq ad teẓreḍ amdan ma yili, tura am d-iniɣ, tura amdan ma yili yessen. Yessen lḥadit, yessen talɣa. Yessen, yekcem, yeɛni, di leqdic-nni. Ittiwɛir-as lḥal i wakken ad yecnu. Amek am iniɣ ittiwɛir-as? Mačči di tmussni-s ittiwɛir lḥal. Ittiwɛir-as lḥal axaṭer i wakken, bac akken ad yexdem xir n wigad-nni i d-yufa xeddmen. Izmer lḥal ur izmir ara. Bac ad ixdem aqal-nsen ur ibɣa ara. Dɣa yettaf-d iman-is, ittiwɛir ciṭuḥ lḥal, ittuɣal-as d akukru. Amek i k-serrḥen ihi truḥeḍ tessufɣeḍ tizlit, tasfift ɣer-k? Akkagi, ula d nekkini, wezneɣ, muqleɣ, qurneɣ, ufiɣ ayen akken xedmen d wayen akken xedmeɣ, yezmer amkan, ciṭ ayen akken xedmeɣ, yezmer ad yesɛu amkan-is, walaɣ yeɛni. Leḥmurga n tmeddit. Sɣur Zira. Temmeslayeḍ-d zgelli, neɣ tewwiḍ-d awal ɣef lḥaǧa daɣen s wazal-is a Crif Ḥamani, xaṭer tenniḍ-d uqbel ad cnuɣ, telliḍ musicien. Nebɣa ad neḥṣu wukud i d-temselḥaḍ en tant que musicien, Crif Ḥamani. Ah, aṭas akud xedmeɣ, aṭas. Aseggas deg i tebdiḍ musicien? Musicien, bdiɣ di 76. 76 xeddmeɣ musicien, tikwal akka, xaṭer ilaq ad d-nini, tikwal akka, wwḍent-id akka tegnatin deg xedmeɣ timeɣriwin weḥd-i. Xedmeɣ timeɣriwin, xaṭer ula nekkini ma xedmeɣ akken d amusicien. Win akken nekk xeddmeɣ, ma yesteɛfu, ttɛawaneɣ-t-id, cennuɣ. Tikkelt tamezwarut i d-tuliḍ sur scène? Oh, tikkelt tamezwarut i d-uliɣ sur scène, aṭas uya di Lezzayer. Aṭas uya, zemreɣ ad m-iniɣ di 74. Di 74 i uliɣ sur scène. Acu d-tewwiḍ imir-n? Taɣect. Acu? Déjà lliɣ uliɣ sur scène, xedmeɣ d amusicien. Xedmeɣ d amusicien, uliɣ sur scène, de la scène, mais asmi xedmeɣ weḥd-i, yeɛni, semḥeḍ. Iman-ik? Iman-iw, yeɛni, cniɣ weḥd-i, iman-iw, weḥd-i, xedmeɣ la gala weḥd-i, dagi di la Maison de la Culture, di useggas 81, asmi yella Ḥmed Agumi. 81. Asmi yella Ḥmed Agumi, amek ini, amek yeɛni, yella ciṭ wawal fell-as. Lliɣ di Fransa, nmenni ncennu akka, ncennu di les restaurants, di lqahwi. Yella yid-i, atan yettwassen, yeɛni tura. Ad s-nessiweḍ sslam d aḥmayan, Ṣaleḥ Mɛemmer. D yiwen ucennay s wazal, unaẓur s wazal-is. Nelḥa-d akkenni, d yiwen umusnaw, yeɛni ixeddem s wazal-is, s tmusni-s, mliḥ. Nexdem deg yiwen umkan, nexdem deg yiwen umkan di Fransa, di Paris, qqaren-as la Maison Rouge umkan-nni. Di tmeɣriwin akka dɣa lawan-agi, di tmeɣriwin-agi yakk n Noël akk-lli, mi ara ttilint aṭas tmeɣriwin, ncennu yakk-lli. Nexdem deg yiwen umkan, iɛedda-d, yettwaɛreḍ-d ar dinna, yettwaɛreḍ-d ar dinna, wagi am d-heddreɣ di 80, deg useggas n 80, la Noël n 80, ar 81. 80, ih, akken, ar 81. Iɛedda-d dinna, iruḥen ass-agi, Sid Ḥmed Agumi, t-id-idker Rebbi s lxir, yella Sid Ḥmed Agumi, cfiɣ yella yedda-d akked-s yiwen akken yettwassen mliḥ deg umezgun. Yeṭṭef yiwet n nnuba di Fransa, qqaren-as Mosaïque, Ǧellul Beɣura. Yettwassen deg umezgun, yettwassen, yeɛni, ilɛeb aṭas deg isura, yettwassen. Netta i yeṭṭfen, netta i s-ixedmen même nnuba-nni i Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi, tura yettɛeddi-d, ttwaliɣ di Berbère TV, la di Si Remḍan At Muḥend, ad t-id-idker Rebbi s lxir, Sidi Mesɛudi et tout, fell-asen yeɛfu Rebbi akk-lli. D netta i s-ixedmen, i t-iɛerḍen ar nnuba-agi. Mosaïque. Anwa aseggas deg tecfiḍ ara? 80. 80, di 80 neɣ di 79, xaṭer ad am-iniɣ melmi tebda nnuba n, ur d-cfiɣ ara mi ẓriɣ tella Mosaïque, xaṭer yefka-yi tabrat, yeǧǧa-yi-d tabrat, yeǧǧa-yi-d amu, inek seqsin fell-i. Ufan-iyi cennuɣ deg yiwet lqahwa. Kukku Ṣaleḥ Mɛemmer. Yuɣal Ḥmed Agumi, tella Zahra n Sumer, nniɣ-am, yella Saɛid Ḥilmi, yella Ḥmed Agumi, Zahra n Sumer, Saɛid Ḥilmi, Ḥmed Agumi, Ǧellul Beɣura. Yellan dinna, iɛedda-d, yuɣal iɛǧeb-asen lḥal. Sɛeddan, yeɛni, yiwet n tallit telha, fkan-iyi-d snat tebratin. Yiwen yefka-yi-d tabrat i l'émission Mosaïque, la ma ruḥeɣ. Win i yi-d-yefkan tabrat n dagi, la Maison de la Culture, Ḥmed Agumi, jemɛeɣ tabrat-nni asmi d-usiɣ, ruḥeɣ ɣur-s, ifka-yi, xedmeɣ di tzeqqa, deg yidles, tzeqqa-agi Lmulud At Mɛemmer, deg useggas n 81. Weḥd-k kan neɣ yella wi yellan? Ulac wi yellan, weḥd-i. Weḥd-i. D acu tecniḍ imir-nni? Cniɣ akk tuɣac i d-squcḍeɣ akk-lli. Sɛiɣ tizlit, sɛiɣ imir-nni xedmeɣ snat tezlatin. Snat tezlatin deg-s 12 tuɣac. 12 tuɣac, d acu, 12 tuɣac, ciṭ umeslay, ciṭ l'animation, tɛedda tmeɣra-nni. Lweqt-nni, d acu mi tselleḍ akk a Crif Ḥamani? Iseggasen n 80, ma nuɣal cwiṭ ar dinna. D acu mi tselleḍ, lecyax akk i k-id-yessekren, ugad akk mi tselleḍ imir-nni? Tedreḍ seg llin Sliman Ɛazem, bexlaf Sliman Ɛazem, wiyaḍ. Ala, selleɣ akk-lli. Ḥemmleɣ akk-lli ccna taqbaylit nekk. Tedreḍ cwiṭ. Ismawen, ismawen. Mudreɣ-am-ten-id aṭas i yellan, yeɛni. Kra seg-sen. Ayɣer, ḥemmleɣ ad sleɣ, ḥemmleɣ Sliman Ɛazem, ha nudder-it-id, ḥemmleɣ Ccix Lḥesnawi, ḥemmleɣ Ɛellawa Zerruq, ad fell-as yeɛfu, ad fell-as akk yeɛfu Rebbi, ḥemmleɣ selleɣ, winat isem-is, Ccix Aɛrab Buyezgaren, selleɣ i Ṭaleb Rabeḥ, selleɣ i Wakil Yeḥyaten, selleɣ i Kamal Ḥemmadi, selleɣ i Crif Xeddam, selleɣ aṭas, aṭas, selleɣ i Lewnis Ayt Mengellat, tuɣac-is huzent-aneɣ di temẓi-nneɣ, aṭas i nesla. Umbeɛd Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, akken i d-nekker, akken i nxeddem. Donc, iselleɣ-as. Akken i nxeddem, Lwennas imir akken i nella. Ini-d netta yebda di 78, nekk bdiɣ di 79, akken i nelmed akk, akken i selleɣ akk i wanect-agi. Selleɣ, ḥemmleɣ Lwennas Xelwi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ḥemmleɣ aṭas Ɛetmani. Aṭas, nniɣ-am aṭas i yellan, xaṭer tura, Crif Ḥamani, teḥyu awal-ik imi seg-lin nettmeslay ɣef, ncallah ajmaɛin akk. Nemmeslay seg-lin ɣef ṭṭubuɛ, win ixemmen ṭṭubuɛ, ma d l'andalou, ma d ayen nniḍen. D ayen ibanen belli tselleḍ ula s tutlayin nniḍen, Crif Ḥamani. Selleɣ, ih. Anwa umi tselleḍ? Tutlayin, selleɣ, ḥemmleɣ ad sleɣ cceɛbi, ḥemmleɣ ad sleɣ Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa, ḥemmleɣ ad sleɣ cceɛbi, ḥemmleɣ ad sleɣ Lḥewzi, ḥemmleɣ ad sleɣ Lmaluf, ḥemmleɣ ad sleɣ, tabaɛeɣ cciɛer Zzaǧel, ttruḥu Lmelḥun, ismawen, ismawen, Crif Ḥamani. Ccɣel-agi aṭas i yellan, aṭas n wayen ad d-nini. Yak. D acu d cceɛr-agi, amek i d-nenna tura? Cceɛr Lmelḥun, c'est la musique, c'est la poésie populaire qui est chantée, une poésie chantée. Am tagi-nneɣ, am tagi-nneɣ, d acu s tutlayin nniḍen. Voilà. Ur tefkiḍ ara ismawen meɛna. Acu n yismawen am d-fkiɣ, acu tebɣiḍ? Agad mi tselleḍ s tutlayin nniḍen. Selleɣ akk-lli, selleɣ Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa, selleɣ Lhacmi Gerwabi, selleɣ Lḥaǧ Mnewwer, selleɣ aṭas i yellan, selleɣ Ɛebdelkrim Dali, ma nuqal ar deffir, aṭas i yellan. Mḥiddin Bactarzi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Ccix Sadeq Lebǧawi, ma nniɣ-am-d, yeɛni, aṭas i, wagi Muḥend ussan-agi ixeddem Lmaluf, fell-as yeɛfu Rebbi, Fergani. Lḥaǧ Muḥemmed Ṭaher Fergani, selleɣ Ɛmer Zzahi, imir-nni i yella ula d netta dɣa, akken kan i d-yufrar, yettwassen, Lhacmi Buǧemɛa Lɛanqis, Deḥman Lḥerraci, Deḥman Lḥerraci, ad t-yerḥem Rebbi, nessaweḍ-it di Fransa, nqureb-it akkagi. Donc, Racid Mesbaḥi, aṭas, Sidi Mesɛud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, aṭas i yellan. Ḥsen Ɛebbasi. Mi d-tbedreḍ. Udreɣ-am-ten-id akk, ḥemmleɣ-ten akk. Ad yesmeḥ-nni ad ur d-udreɣ ara. Ulac aɣilif. Tudreḍ Deḥman Lḥerraci, nqerreb-it mliḥ. Non, qurbeɣ-t, yeɛni, qurbeɣ-t akkagi, cerket-iyi, ixdem timeɣriwin di Fransa, nɛawez akkenni, nemlal deg imukan deg neqqim, nɛawez armi d ṣṣbeḥ, ttwaliɣ-t akkagi zdat-i. Tagnit i k-yessemlalen yid-s teqqim-ak-d ar ass-a deg wul. Anwa? Deḥman Lḥerraci. Deḥman Lḥerraci, ḥettreɣ, cfiɣ-d di Remḍan, yiwen n Remḍan akkenni, cfiɣ-d yiwet tegnit, yella yiwen udrabki di Fransa, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut tura, d adrabki ixdem aṭas akked-sen. Ttwassen, qqaren-as Ḥmimi, lǧiha-agi n Tezmalt. Fell-as yeɛfu Rebbi, ddret-d di lxir. Ikcem ar sbiṭar, yeffeɣ si sbiṭar, ixdem lweɛda. Ixdem lweɛda, imi i d-yeffeɣ si sbiṭar yeḥla. Imir-nni, Racid Mesbaḥi, ad t-id-idker Rebbi s lxir, dɣa ussan-agi nemlal nexdem tameɣra-agi n teqcict d tamuḍint di Fransa. Yeṭṭef lqahwa, yeṭṭef lqahwa di Paris. D ɣur-s i yexdem lweɛda-nni, xaṭer Racid Mesbaḥi yella deg unnar-agi aṭas i iqeddec mliḥ. Dɣa nruḥ ar dinna, yeɛreḍ-aneɣ. Nettwaɛreḍ ar dinna akk s imensi-nni. Dɣa dinna yella Deḥman Lḥerraci. Nqeṣṣer akken armi qrib armi d-newwi tafat s wudem. Donc, yeɛni, iḍ-agi, cfiɣ fell-as, yeɛni, akkagi, yeɛni, yeqqim, yeɛni, akkagi deg wallaɣ-iw. Deg wallaɣ-ik. Ula d Deḥman Lḥerraci, ad d-nesmekti belli ula d netta s timmad-is yebda musicien, ula d netta Crif Ḥamani. Deḥman Lḥerraci yebda musicien. Asmi yebda ixeddem, yettqeṣṣir abanjut. Yettqeṣṣir abanjut, netta yelmed aṭas, iḥemmel mliḥ aṭas Qeddur Cercali, ad t-yerḥem Rebbi, Qeddur Cercali d yiwen n umusicien ixedmen aṭas di Fransa, akked Sliman Ɛazem, akked Ccix Lḥesnawi, beɛda Ccix Lḥesnawi iḥemmel-it mliḥ, mliḥ, Ccix Aɛrab Izgaren. Qeddur yuɣal ikcem-d ar dagi meskin, iruḥ, yeɛni, iruḥ kan akkagi, yiwen ur inuda fell-as meskin, ikcem-d ar dagi, yeɛya di lɣerba, yeqqim di tmurt-is armi yewweḍ amkan-is. Voilà. Nerfed-d akk ixef-nsen di ṛṛeḥma tameddit-agi. Mazal-aɣ dima yid-wen di Leḥmurga n tmeddit akken ma 7. Cḥal n wid tesseɣliḍ, ur d am-nezmir ara s ayen i ɣer-m yehwi. yehwiɣ terriḍ, nnher i m-yehwiɣ terriḍ. Tamara, acḥal n wid tesseɣliḍ, ur d am-nezmir ara, nnher i m-yehwiɣ terriḍ, nnher i m-yehwiɣ terriḍ. Tḥemmleḍ leḥris u tḥerreḍ ɣer din iwḥal, taweḍ ssif ad d-nis ur yezmir ad am-yerwal. Tḥemmleḍ leḥris u tḥerreḍ ɣer din iwḥal, taweḍ ssif ad d-nis ur yezmir ad am-yerwal. Tekkseḍ-as lebɣi-s, la iẓerr s wallen-is, ayen akk yekreh wul-is, tḥettmeḍ-as-t ad t-iḥemmel. Tḥettmeḍ-as-t ad t-iḥemmel. Tamara, acḥal n wid tesseɣliḍ, ur d am-nezmir ara, nnher i m-yehwiɣ terriḍ, nnher i m-yehwiɣ terriḍ. Tettawiḍ s ammus azedgan ɣer wid yumsen, tekrefḍ ayeffus d azelmaḍ i d-ineṭqen. Tettawiḍ s ammus azedgan ɣer wid yumsen, tekrefḍ ayeffus d azelmaḍ i d-ineṭqen. Terriḍ s amettḥus, win yelhan iḥus, ay ḍḥel d ameḥbus, igad yif deg-s kkaten. Igad yif deg-s kkaten. Tamara, acḥal n wid tesseɣliḍ, ur am-nezmir ara, nnher i m-yehwiɣ terriḍ, nnher i m-yehwiɣ terriḍ. Abeddel terẓiḍ-ten, ddan d wid ur bɣin, gullen tesḥenṭeḍ-ten, walan lbaṭel ur d-nnin. Abeddel terẓiḍ-ten, ddan d wid ur bɣin, gullen tesḥenṭeḍ-ten, walan lbaṭel ur d-nnin. Ẓran tessusmen, ad kem-tesgugmeḍ-ten, ad terriḍ izmawen, ttḥellilen di tḍulfin. Ttḥellilen di tḍulfin. Tamara, acḥal n wid tesseɣliḍ, ur d am-nezmir ara, nnher i m-yehwiɣ terriḍ, nnher i m-yehwiɣ terriḍ. Tagi d tamara, Crif Ḥamani. Mselxir i tikkelt nniḍen, ɛeslama-inek. Yeḍsa-tt Crif Ḥamani. Mazal ad nkemmel yid-wen akked Crif Ḥamani di Leḥmurga n tmeddit, akken ma d 7 newwi-d awal kan akka s umata ɣef umecwar-ines, tmeddurt-ines, d wayen akk d-yessufeɣ. Mazal aṭas i ilaq ad nemmeslay fell-as, si tura akken ma d 7. Yid-neɣ Sufyan Muxtari, fan seg wid iḥemmlen ccnawi n Crif Ḥamani, ɛeslama-inek. Ɛeslama, mselxir fell-awen, mselxir a Zira, Dda Crif. Mselxir akk fell-awen. Sufyan, nesla-d kan i tedwilt, alih. Uzzleɣ. Ɛeslama-inek, mreḥba yes-k. Awal kan akka ɣef ccna n Crif Ḥamani. D acennay i nḥemmel, i nettɛuzzu, ulamma tineggura-agi ixuṣṣ-aɣ aṭas, atan tewwi-t lɣerba, ddunit. Nezga nesteqsay fell-as. Yal ma d-yas, nettazzal ad t-nẓer. La preuve, atan usiɣ-d, ulamek i t-ẓreɣ ssan-agi, ruḥeɣ-d ar dagi, wakken ad t-ẓreɣ. Atan tettunefk-iyi tegnit, ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa imi i d-tefkam asawaḍ, ad d-mmeslayeɣ fell-as. Yezzuzen-aɣ si temẓi, d ccnawi-ines, yes i d-nekker. Kan, mi neḥfeḍ akka guitare, xas akka, yeɛni, je n'envisage pas de carrière de chanteur, neɣ acu, meɛna ḥemmleɣ ad cnuɣ. Cfiɣ-d, nekker-d s tewɣac-is di taddart-agi, rebɛa, xemsa yid-neɣ kan, nebda agiṭar asmi sɛiɣ 14, 15, 16 iseggasen. Nxeddem yiwet, ad tt-id-ḥkuɣ, am temzizelt. Tusemma seg wakken tuɣac-is, tizlatin-is gerrzent, qeɛdent, yerna mi weɛrit ciṭuḥ, akkagi, tleɛbeḍ, ṭṭaqa deg-sent, weɛrit. Ma d-nmil akkagi tameddit, neɣ ma d-nmil kan ncennu gar-aneɣ, tin as-yeqqaren sagi tezlit, tameddit ma ad nemlil, kul wansa ad d-yeḥlili, s ilmeẓyen nettemlili, nerwa ɛawaz d ccna. Akken akk i d-nekker, kis yeqqar deg yiwet tezlit. Nxeddem timzizelt. Tusemma anwa deg-neɣ, rebɛa, xemsa neɣ akkagi nettqeṣṣir, anwa deg-neɣ ad tt-id-leɛben am netta, neɣ teqreb ahat ar tiyita-nni yekkat akkenni, xaṭer tiyita-ines ugiṭar n umundul weḥd-s, ulamek nessaweḍ ara. Nxeddem timzizelt wara iqerben, ad tt-id-ilɛeb akkenni. Wagi, ça nous a marqué. Donc, ça nous a permis aussi de nous perfectionner. S tuɣac-is i neḥfeḍ amek ad nwet tiyita yelhan. Xaṭer tiyita umundul, netta tiyita-ines, amek i yelɛeb, lɛeb-nni i yelɛeb umundul weḥd-s. Ur yeshil ara ad tt-tewteḍ akken yekkat netta amundul. Atan zdat-k ass-agi? Zdat-i, ferḥeɣ aṭas, aṭas, imi yella zdat-i. Xas ulamma nɛam-d, ur t-nerwi ara. Tewwi-t lɣerba dayen, ncallah, ɛam ass ad yili gar-aneɣ, ad yezgu. Asmi ur t-ssineɣ ara, c'est-à-dire personnellement, nekker nɛam s tezlatin-is, nḥemmel-it. Asmi i t-id-mlaleɣ d Arezqi Ɛezzuz dɣa, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, i yi-yessemlalen yid-s. Asmi t-id-mlaleɣ, akka i ssneɣ, akka personnellement, yennerna deg wul-iw. Acimi ufiɣ-d, ufiɣ-t-id au-delà de l'artiste-nni, c'est un homme extraordinaire. Deg uqeṣṣer-ines, di lehdur-is, di tmussni-ines, tamussni lqayen. Yeɛni, lukan nekk ḥemmleɣ akka ad t-nebceɣ akka ciṭuḥ. Surtout f ayen yeɛnan ccna akked amezruy n talɣa s umata. D lebḥer. Awal-nni t-id-seg-nneɣ, gar ṭṭbeɛ akked wayeḍ tella tneqqiṭ. Taneqqiṭ-nni, nekkni truḥ-aɣ. Voilà, netta yufa-tt-id. Nemyufa-d akk tameddit-agi, Sufyan, bɣiɣ kan ad k-id-steqsiɣ tamuɣli-k ɣef wayen i d-yewwi ccna n teqbaylit, ccna n leǧnas s umata. Alors, talɣa-ines, xas ixeddem cceɛbi, ixeddem ṭṭbeɛ-agi n cceɛbi, axaṭer yekker di, tenna-t-id. U yeḥka-yaɣ-d, yenna-k, yekker di Lezzayer, iǧunes, yessen lecyax, yessen lecyax, lecyux n cceɛbi, l'andalou di Lezzayer, yexdem aussi le conservatoire. Meɛna yenǧer-d abrid-is. Ur yeqqim ara kan, ur yetbiɛ ara meḥsub akkagi, ad d-tiniḍ yetbeɛ wid ixuleḍ. Icebbeḥ Rebbi, il a fait une synthèse. Yesqucḍ-d, yessemlal-d, il a fait une synthèse, u yezdem-d, yewwi-d, yesnulfa-d, meḥsub, ama di ṣṣut-is, ama di tiyita-s, ama di amek ileɛɛeb, amek isefra, uma taqbaylit, atan ifeṣṣel-itt, igerrez-itt. Tizlatin-is, ur ẓriɣ ara, ad tesleḍ deg uxxam, ad tesleḍ gar iɛeggalen, yettusemma yerna ḥemmlent akk les catégories de la société. Tafeḍ aqcic amecṭuḥ iḥemmel-it, tamɣart tḥemmel-it, alemmas d ameqqran d ulemmas d amecṭuḥ ḥemmlen-t irkul, axaṭer yal yiwen s anda t-yewweḍ, yefka-yas meḥsub inezzi akked lḥeqq-is, yessaweḍ ad t-ḥemmlen akk medden. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa. La yettɛeṭṭil fell-aɣ tineggura-agi, ur la d-yessufuɣ ara, ẓriɣ imecɣul irkelli, mačči d yiwet. Walakin, ncallah, di lehna ad yuɣal régulier dans la, ẓriɣ aṭas n tuɣac i yesɛa, Meɛna atan yesmeɛdus fell-aɣ, ur la t-id-yessuffuɣ ara. Ticki ɣ-d-icewweq akken, yenna-d. Tanemmirt a Sufyan. Tanemmirt-inek, mazal-aɣ dima yid-wen, Lḥemurga n tmeddit akken ma d 7. Ya ddunit teḥqreḍ-iyi. Di rrif terriḍ-iyi. Zgiɣ-d bɛid i wayla-w. Sni tanemmirt i Sufyan Muxtari, d-illan yid-neɣ, d awal d afessas, ad t-id-nini ɣef wayen akk d-yewwi Crif Ḥamani am ccna n teqbaylit, wagi d merra i yezzuzen deg wasmi yebda, neɣ ɣer tura, u lxir ar zdat. Aṭas n yimsefliden i d-illan di ttiɛad tameddit-agi a Crif Ḥamani, kra n yisteqsiyen kan i d-yettuɣalen, mi hwa-yak, tgiḍ am uqcic n ccuq. Aṭas i yebɣan ad k-walin dagi, tiggura-agi, ulac tmeɣriwin n ccuq. Akka, d tamsalt n lweqt, d tamsalt n lweqt, d tamsalt n lecɣal, amdan, teẓriḍ amek. Melmi ara sen-tgeḍ amur i wigad merra iḥemmlen ccnawi-k dagi? Ala, si zik i sen-giɣ amur, amur, neẓra. Melmi ara d-tuɣaleḍ? S yisen i lliɣ. S yisen i lliɣ. Mačči d nitni, d acu ara, ɣef cennay ma mačči, ma ulac gad i s-isellen, ma ad iɣenni iciwi-s, neɣ amek? Meɛna cedhan akk walin dagi, ɣer-neɣ. Ur ttaseɣ-d akka ma awiɣ iman-iw, ttruḥuɣ-d. Ayen umi zemreɣ lweqt akk ad t-id-akreɣ, ttakreɣ-t-id. La dernière scène i txedmeḍ dagi? La dernière scène, d am akken nemlal deg wayen isem-is di Yennayer. Yennayer. N Radio Tizi Uzzu. Yennayer, dɣa seg sinna xeddmeɣ timeɣriwin, timeɣriwin-agi akk lli n twaculin. Lfuruḥ. Lfuruḥ, ttruḥuɣ, zɛma ad d-aseɣ, ulac aseggas deg ur xdimeɣ ara snat, tlata, ttawḍeɣ arma d rebɛa, ɛla ḥsab n wakken lweqt i yettunefken, yeɛni, ad qqimeɣ. I wigad iḥemmlen ccnawi-inek, melmi ad k-walin? Ad d-yas wass, ad d-yas wass, ma yebɣa Rebbi, ad d-yas wass, ad nexdem tameɣra, yerna akken ad tt-id-nessewjed akken ilaq lḥal, wass ad yili aṭas n lweqt s wass ad nemlil, yerna arma d ayen kan. Ad d-ḥyuɣ awal n Sufyan Muxtari, mi yenna ttgellin aṭas n tezlatin i yesɛa Crif Ḥamani ur d-teffiɣ ara. Melmi ajdid n Crif Ḥamani? Ajdid, amaynut, tura aql-aɣ, acu ad am-iniɣ, Nettṛeǧǧa ara 8 snin. Wala, 8 snin ala, ala. 8 snin ala, meɛna ilaq-as lweqt. Ad nezwar deg wawal. D lweqt i s-ilaqen, d lweqt i ilaq ad s-nefk i lweqt. Lweqt-nni ilaq ad t-naf. Acḥal? Xaṭer ilaq ad teẓreḍ. Acḥal i d lweqt, a Crif Ḥamani? Zira. Anɛam. Amdan ixeddmen. Nekkni tura, nekkini xeddmeɣ, mačči ḥaca ccna. Mačči lḥaǧa isehlen. Ilaq ad teẓreḍ taggara-agi, acennay iwɛer i wakken ad yac s ccna. Iwɛer yerna mliḥ. Iwɛer mliḥ. Ihi, i wakken ad tesɛuḍ snat lexdami, yerna ad tessiwḍeḍ, ittiwɛer ciṭ lḥal. Ur tezmireḍ ara. Ilaq ara ad d-yini kan wemdan ayen illan. Ihi, am melmi d ɣ-isunefk lweqt, yeɛni, efk-aɣ lweqt, ila, yeɛni, nwa iman-nneɣ, ad nekcem, yeɛni, ad t-id-nessekles, ad nexdem. Ameɛna yella-yi deg wul wannect-agi, la ttqellibeɣ kan, ad semsawayeɣ di lweqt-iw. Lɣerba tmara, Crif Ḥamani. Lɣerba tmara, d isem-is ay d awal-is. Lɣerba tmara. As-nbeddel udem ahat yiwwas. Amek ara s-nbeddel udem? Wis, ilaq ad t-id-tafeḍ. Kečč d anaẓur. Neḥṣa a Crif Ḥamani belli akkin i tlisa n tmurt-nneɣ, ma yehwa-yak ttwaxelqet-d tegnatin n temlilit n yinaẓuren, aṭas n tegnatin i d-yettwaxelqen, meɛna tignatin-agi ara d-iglun, ma yehwa-yak tawwurt-nni i tettnadiḍ, wakken ad yemmed wayen i tesɛiḍ akk d tizlatin, ad yemmed d tasfift, mačči d lḥaǧa isehlen. Ṣṣeḥ. Amek i nezmer ad naf tawwurt? Acu ad am-iniɣ, annect-agi yakk i wakken ad yemmed wannect-nni n tezlatin, mačči d tamsalt n waṭas n tezlatin, neɣ tizlatin llant. Ilaq ad yaf umdan, semmeḥ-iyi ma fehmeɣ aseqsi-m, ilaq ad yaf umdan lweqt, tagnit, tignatin aṭas, i swayes ara d-yessekles akk ayen akka yakk i d-yejmeɛ, i wakken ad t-id, Tsemma ilaq ad nnefsusit, i wakken ad yesɛu ugar n lweqt i wayen i iḥemmel. Ugar n lweqt, aṭas, aṭas, aṭas i ilaqen. Ilaq ayen, lweqt i ilaqen. Axaṭer lecɣal n tuffɣa n leɛqel, aql-akem-tt-id, ur lhin ara. Ur ttmeɛnen ara. Iwa kan. Ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara. Ur d as-qqar ttuɣ-kem, uḍan ur ten-gganeɣ ara, uḍan ur ten-gganeɣ ara. D zzher-iw yeḍsan i yeglan yis-m, yessebɛed-ikem. Ɛyiɣ di beṭṭu tmara, di beṭṭu tmara. Ɛyiɣ di beṭṭu tmara, di beṭṭu tmara. Nwiɣ ssuliɣ leḥsab, ur ǧǧiɣ deg-s asennan. Ur ǧǧiɣ deg-s asennan. Nniɣ ffeɣ i leɛtab, ad iliɣ d wi steɛfan. Ad iliɣ d wi steɛfan. Nwiɣ ssuliɣ leḥsab, ur ǧǧiɣ deg-s asennan. Nwiɣ ffeɣ i leɛtab, ad iliɣ d wi steɛfan. Ixṣer-iyi lleɛb, ur sukiɣ mi trab, iɛreq-iyi ṣṣwab, ḍḥiɣ-d ad ttṛaǧuɣ ussan, ḍḥiɣ-d ad ttṛaǧuɣ ussan. Ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara, teẓriḍ ur tt-xeddmeɣ ara. Ur d as-qqar ttuɣ-kem, uḍan ur ten-gganeɣ ara, uḍan ur ten-gganeɣ ara. D zzher-iw yeḍsan i yeglan yis-m, yessebɛed-ikem. Ɛyiɣ di beṭṭu tmara, di beṭṭu tmara. Ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, a Crif Ḥamani. Akka, ur ilaq ara. Ad d-ɛeddi akken akka s lemɣawla ɣef les albums, xaṭer aṭas ahat ur necfi ara fell-asen. 79 Urfan, deg useggas n 81, Tirrugza s aɣyul, ḥaca-twen, ḥaca wi yeslen. Ṛṛay-iw ara lummeɣ, deg useggas n 82, 83, aseggas mbeɛd, Ttezmeɣ deg yiman-iw, A Lwiz, taggara useggas n 85, sin ɣer-s, Yefna-k ṣṣber a tarwiḥt, di 89 A tala, 91 Taqaɛet, Afṣil, d waṭas n tezlatin nniḍen, Iclef-iyi sseɛd-iw tafsut, tizlit-agi Crif Ḥamani. Tizlit-agi d tizlit am tezlatin. Tizlit. Lqayet, lqayet. Kif kif. Seg wass n 93. Timcukkal, seg wass n 96, seg wass n mbeɛd, Hala Isekker, d waṭas n tezlatin nniḍen. Tenniḍ-d rebɛa kan wussan qbel tamettant n Meɛtub Lwennas. I d-iffeɣ l'album. I d-iffeɣ, oui. I d-iffeɣ tesfift-agi, tagi, Hala Isekker, Iṭij i d-icerqen, Hala Isekker, Iwerḍiḍen i s-semmaɣ. Acu meɛna-s Iwerḍiḍen? Iwerḍiḍen, ma truḥ d Iwerḍiḍen, yettusemma truḥ akk Iwerḍiḍen, ama d-tiniḍ d tigzirin. Yella tigzirt, yella ugzir. Ugzir d lḥaǧa ur nwenneɛ ara. Ala. Aha, d acu-t ihi? Qqaren-ak afellaḥ iẓra anda yettaǧǧa agzir, ala. Agzir s trumit qqaren-as un îlot. D ayen akken illan. Iḥaz-d, mais oui. D ayen akken, d tigzirt, d acu, d tigzirt tamecṭuḥt. D ayen illan gar uḍref di tyerza. Gar uḍref d wayeḍnin, illa ugzir. Illa ugzir. Alors, afellaḥ ma iḥemmel-ik, ma ad ak-yakrez taferka, ad isseqreb iḍerfan, wakken ur k-yettaǧǧa ara ugzir. Ur k-yettaǧǧa ara ugzir. Qqaren-as afellaḥ iẓra anda yettaǧǧa ugzir. D awal lɛali. Deg useggas n 2000, l'album Acuɣer, aseggas mbeɛd, ur d as-qqar ǧǧiɣ-kem, mi d-nesla akka imir-a. 2005, Kkes ugur i wul-inem. 2006, neɣ di taggara useggas n 2006, Lbaḍna n mmi, din dɣa tecniḍ amur amezwaru n tezlit-agi, aseggas n 2014, Ɣur-k ay ul. Ad nkemmel dima s wayen akk d-izdin tameddit-agi. Aṭas n wigad merra d-isellen, aṭas i d-iḍefren tadwilt, Crif Ḥamani, ddeqs n yisteqsiyen i d-yettawḍen si ɣer da. Mihwek, l'album-agi iwenneɛ mliḥ, mliḥ, teqqimeḍ dima deg ubrid-nni i d-tewwiḍ deg mi tebdiḍ tikli, deg useggas n 79, d acu kan iɛedda kan akka. Aṭas n medden ur s-nesla ara, aṭas n medden ahat ur nuki ara s lbaḍna-ines, s wayen akk i d-tewwiḍ tikkelt-agi, Crif Ḥamani. Acuɣer? Wagi mačči kuma d-tefkiḍ aseqsi-agi. Iwumi? Ad t-nefk i win i d-issufɣen l'album. Nekkini ayen illan deg-i xedmeɣ-t. Ayen illan deg-i xedmeɣ-t, skelseɣ-t, yeffeɣ-d, teggra-d deg win, yeɛni i t-iferqen ɣef temdinin, ɣef tmura, winna, lecɣal-agi ɛeddan-iyi. Yiwen l'album diɣen i iɛeddan kan akka, Crif Ḥamani, l'album Acuɣer deg useggas-nni n 2000. Yerna iwenneɛ mliḥ. Meslay-aɣ-d cwiṭ ɣef l'album-agi. Aṭas i d-nemmeslay fell-as. Ulac acu d-nenna ara ɣef Acuɣer i iɛedda kan akka ula d wagi? Xaṭer tura nekkni, tura nekkni am iniɣ, s lweqt, amek i d-izzi lweqt, uɣalen lɣaci, tura, imdanen, uɣalen ukin s telɣa tatrart. Moderne. Yeɛni, tesliḍ-iyi. Zik, imir-nni, ula yessen Rebbi, Crif Ḥamani, uɣen tannumi ttwalin-t kan s ubernus, yuɣal yelsa-d akustim, ak qqaren, wah, abernus kan i ilaqen kan fell-ak. Tfehmeḍ-iyi-d? Ur ẓriɣ ara, ur d asen, ugar i asen-walaɣ-nsen ad yerren, yeɛni, di lqaleb-nni, ur ẓriɣ ara amek i walan. Alumeɛna, yusa-d di lwas, seg wass-nni ar wass-a, yukan ass-agi i t-id-xedmeɣ, yezmer lḥal ad sen-yeɛǧeb xir n yimir-nni, seg wass-nni ar wass-agi, uẓant tmussniwin, nnulfan-d wayen i d-innulfan ujdid, u winna yella yezwar-d ar lweqt-agi. 16 iseggasen mbeɛd, Crif Ḥamani, txedmeḍ ad d-nesmekti akked Farida Wamer, u aṭas n yifennanen nniḍen. Sslim fell-as. Sslim fell-as, mi s-d-akka iman. D ṣṣeḥ. Ila Farida Wamer dinna, netta i ixedmen, netta i l'orchestration. L'orchestration. D yiwen uqcic ixeddem mliḥ, atan, ur d-nniɣ ara, yeẓwer mliḥ, atan, yuɣal, imir-nni ur yettwassen ara mliḥ, yettwassen kan gar imusnawen n telɣa dagi, yettwassen, yeɛni, gad imusnawen ssnen-t. Ma tura, imi seg i d-innulfa, twalaḍ yuɣal ikcem-d akulli di telɣa-nneɣ akulli, yeɛnan akk tazzayrit akulli, twalaḍ amek. Atan tura d netta, ayen yeɛnan nettuɣal i lmendad, yeṭṭfen inelmaden-agi akk i la d-yessufuɣ, xaṭer yiwen umusnaw yessnen mliḥ talɣa s telqayt. Donc, yella dinna, llan aṭas i yellan, yeɛni, gad ixedmen dinna, gad ixedmen yid-i deg wanat i telɣa, yella yiwen yettwassen mliḥ, ara ixdem ɣef, aṭas akk i Lwennas Xelwi, fell-as yeɛfu Rebbi, Petit Muḥ, seg ixxamen akk di Abanjut, seg ixxamen akk di dinna, newwi-t-id i kra yakk kra lumuṛ akk daxel-nni akk-nni. Aṭas imusnawen dinna i d-newwi, llan igad iṛumyen, iberraniyen, yeɛni, tella lxedma, aṭas n lxedma i yellan di tesfift-nni. Yella ṭṭmeɛ ad d-tuɣaleḍ ɣer ṭṭbeɛ-agi atrar? Tura, mačči d taggayin ay ugiɣ. Ur ugiɣ ara. D acu? D tameẓẓuɣt, d tamsalt n tmeẓẓuɣt. Ilaq ad d-tafeḍ wa s-islen. Twalaḍ tura, baqi nekkini ur ugiɣ ara, ilaq ad tedduḍ d lweqt. Kulci ad tennumi, a Crif Ḥamani. Ad uɣalen ad nnamen, ad uɣalen ad lḥun. Ad ddun akken d-nnumen. Tura d ṣṣeḥ, tura kumaṣan, kumaṣan, Kmaṣan, yeɛni, leḥḥun deg ubrid-agi. Kmaṣan tmeẓẓuɣt, yeɛni, la tselli, la tesmuzgut deg wannect-agi. Ufiɣ lwerda yettɣar. Ufiɣ lwerda yettɣar. Yebda werraɣ yiferr-is. Tili fell-as twexxer, twexxer. Iṭij iḥuza aẓar-is. Ugadeɣ ad s-d-iqqim wesɣar, ad ɣlint tewredtin-is. Ttxil-m efk-iyi ad sweɣ, iẓuran lḥub ḥerqen, iẓuran lḥub ḥerqen. Aman ay d-tefkeḍ d ddwa, ɛemdeɣ-ten nekk xas luɣen, ɛemdeɣ-ten nekk xas luɣen. Lukan di tessen tidi, bla leɛtab ar sweɣ, ad tessusem tenhati, ur ttḥewwiseɣ ara ɣef tala. Neɣlen waman zdat-i, ṣṣber ay ul terra tmara. Neɣlen waman zdat-i, ṣṣber ay ul terra tmara. Ttxil-m efk-iyi ad sweɣ. Iẓuran n lḥub ḥerqen, Xelwi Lwennas, yeǧǧan drus ayagi maḍi, Crif Ḥamani. Gar tezlatin timenza i yecna. Tagi, d tizlit-agi. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi, ad yeg Rebbi aɣsan-is di ṛṛeḥma, di steɛfu, nettmenni-as lǧennet. U ad d-nini, ad d-yazen ṣṣber, ad d-yazen Rebbi ṣṣber i imawlan-is, d wid merra t-yessnen. Yerzeq-asen, yeɛni Rebbi yeǧǧa-yasen-d lbaraka, yeǧǧa-yasen-d ṣṣber. D amdan, d acennay. Yesɛa s uzal-is meqqer. Amkan-is iwɛer bac ad d-yuɣal. Ṣṣut n Lwennas Xelwi iwɛer i wakken ad d-naf ṣṣut am Lwennas Xelwi. D acu, tagi d ddunit. Tagi akka i tga ddunit. Inna-yas lmut d abrid ur nexli. Akka i tga ddunit. Akka i tga. Tesɛa beddu, tesɛa lekfaf. Tqerreḥ-it. D ṣṣeḥ, meɛna ur la nxeddem ara. Ur nezmir ara. Xas nebɣa ad nexdem, ur nezmir ara. On est impuissant. Ur nezmir ara zdat lmut, ur nezmir ara ad nexdem. Yewwi-d kan ad neṣber d ayagi. Lḥaǧa i k-yezdin akked Xelwi Lwennas teqqim-ak deg wul. Aṭas n leḥwayeǧ, Lwennas Xelwi, lḥedd aṭas, Lwennas Xelwi, d tamusni taqdimt, mačči d tamusni tɛeddi 40 sna deg wasmi ssneɣ Lwennas Xelwi. Kter n 40 sna, nelḥa-d akken, yerna, yeɛni, yella leqder gar-aneɣ, nemḥemmal, ḥemmleɣ ccna-s, ccna n Lwennas Xelwi, ḥemmleɣ lxedma-s, ḥemmleɣ mliḥ lxedma-s, ḥemmleɣ ṣṣut-is, ḥemmleɣ même, yeɛni, netta s timmad-is, yeɛni, amek i iga, amek i yella. Amek i yella. Mazal-it ad yidir gar-aneɣ. Nelḥa-d aṭas, aṭas i nexdem, aṭas, aṭas i deg i nemlal, mačči deg yiwet, mačči bla ḥsab. Icerk-aɣ-d aṭas ubrid. Leḥmurga n tmeddit. Gar-aneɣ d kra n dqayeq, nesselḥaq ɣer taggara n tedwilt Leḥmurga n tmeddit. Qbel kan nemfaraq, Crif Ḥamani, les projets, ayen tettheggiḍ akka ar zdat? Tura akka, les projets, ɣef Rebbi, tamezwarut ilaq, les projets, le projet amenzu d ṣṣeḥḥa. Tazmert. Tazmert n tzemmurt. Ma nufa-tt. Tazmert, lehna. Amdan ma ihenna, yezmer, ihenna, yeɛni, deg wallaɣ-is, yufa iman-is. Ayen nniḍen akk d ayen d-irennun. Tfehmeḍ-iyi-d? U aql-aɣ mazal, yeɛni, ad nsheggi iman-nneɣ, ad nexdem, menwa iman-nneɣ, ad nexdem amaynut. Nettmenni d amaynut daɣen ara d-yazgin, axaṭer ilaq ad iṣbeḥ i wayen akken nxeddem, ma yella aql-aɣ ur nexdim ara, ur d-nenna ara. Tura, nekkni ad nettḥawal, ad nxeddem akk tazmert-nneɣ i wakken ad nexdem ayen ilaqen, u ad ɣ-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah, Crif Ḥamani. U nettmenni-tt akk i yimsebriden merra, i yimdanen akk n ddunit. Ḥḍer-d ixef useggas ajdid, nessaram-ak d aseggas amerbuḥ ara k-id-imlalen, ama d kečč ama d wid-ik merra, Crif Ḥamani. S wacu i s ara tmagreḍ deg wayen yeɛnan merra taẓuri? Yella kra d-theggaḍ? Ad t-mmagreɣ tura, ma waɣ iman-iw akkagi, s tmeɣra? S CD ajdid? S tmeɣra, ma ufiɣ ma tella, tura, tameɣra, amdan ur iqqar ara ad iweɛɛed imdanen, ur ixeddem ara. Ma yella ttawil, ma yella wamek. Ur nugi ara, ur nugi ara. Ma yella wamek tameɣra, ma kter, nwa iman-nneɣ mliḥ, ad s-d-nernu yiwen u-CD, dɣa yeɛni ad teṣbeḥ, yeɛni ad tgerrez akken ilaq. Crif Ḥamani, ini s ara nekfu, leḥmurga n tmeddit. Acu lmeɛna-s ɣur-wen? Leḥmurga, ma d-tiniḍ leḥmurga, isem, ma d-tiniḍ leḥmurga, ça veut dire d tameddit. Xaṭer ulac leḥmurga, yeɛni tettili même di tṣebḥit, waqila, xaṭer leḥmurga, ma fkiɣ-d, yeɛni, akken tt-ssneɣ nekkini, leḥmurga, ma iruḥ ad iɣab yiṭij, ad ixsi, yettili usigna gar yiṭij d usigna-nni, yettuɣal teffeɣ-d tezweɣ. Qqaren-as leḥmurga. U qqaren waqila imezwura, ma cfiɣ mliḥ, gad imusnawen n zik, qqaren ma tili leḥmurga teṭṭuqqet, azekka-ina zemren ad d-wten waman. Hada wacu ɛeddin. Tanemmirt i Crif Ḥamani. Tanemmirt. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ad ken-neǧǧ akked tezlit-agi, un dernier mot, awal n taggara, s ara nferq. Awal n taggara, ad sellmeɣ akk ɣef yimsefliden merra, aseggas amerbuḥ, aseggas ad d-iglun s talwit, s lehna, d ṣṣeḥḥa, d wayen akk ttmennin, d wayen yelhan. Ajmaɛin akk a Crif Ḥamani, tanemmirt tameqqrant imi tcebḥeḍ studio n Radio Tizi Uzzu. Lxir ar zdat, a Massa d wass-a, nekkni neǧǧa-k tezlit-agi, Celfi Saɛdi u tefsut di lebɣi-nwen merra, i kunwi d-iḍefren ahil-nneɣ tameddit-agi. Leḥmurga n tmeddit i wass n 13 di décembre 2016, tellam-d akked Nadir i lmendad, Zira Idwen s asawaḍ. Tanemmirt i wagad merra d-illan i lmendad deg yiɣer-nneɣ di Radio Tizi Uzzu, ma d Arezqi, ma d wiyaḍ merra. Tanemmirt i yimsefliden, anda ma bɣun ilin, tameddit-agi, sslam-nneɣ d ameqqran fell-awen, ar timlilit. Ma d nekk deg ujajiḥ rɣiɣ. Qwa usemmiḍ deg wul-iw, xas ma deg unebdu lliɣ. Yekkat wegris deg walɣiw, ma d nekk deg ujajiḥ rɣiɣ. Qwa usemmiḍ deg wul-iw, xas ma deg unebdu lliɣ. Yesɛeddi rrbeḥ gar wallen-iw, fell-i la yezreb ur t-ẓriɣ. Mi truḥ yemmun-d yixef-iw, uɣeɣ-t ḥedd ur s-nniɣ. Cenf-iyi sseɛd-iw tafsut, la yettgalla deg ur tt-ḍsiɣ. Simmal t-id-yessugut, mi tɛedda lɛid ur tt-ẓriɣ. Amek ara yebnin lqut, imi di leḥzen ay lliɣ. Lǧemt ay allen-iw ɣas rumt, mi truḥ taɛzizt ur tt-ṛwiɣ. Ma yella f medden d tafsut, nekk kecmeɣ deg iquranen. Ɣur-sen ma zegzawet tmurt, ma d nekk fell-i d ṣṣmayem. Ma yella f medden d d tafsut, nekk kecmeɣ deg iquranen. Ɣur-sen ma zegzawet tmurt, ma d nekk fell-i d ṣṣmayem. Mi teffeɣ deg imi n tewwurt, imiren i d-yekcem leḥzen. Gar wallen-iw kulci yemmut, d imeṭṭi i d-yeqqimen. Cenf-iyi sseɛd-iw tafsut, la yettgalla deg ur ttaḍsa. Simmal ad t-id-yessugut mi tɛedda.